Haleluya, haleluya, haleluya. I mixo wa kahle hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. We are about to start. Xi lava ku xikombela i ku lava va nga le ka program a va vi va ri kusuhana in order for us to save time. Vito ni Mani V Mathebula, ni n'wana wa Rhema Worship Ministries laha Mankhosa kumbe Sesi Vutsana a hi fellowshipa swin'we na voho. Hi ta ya fambisana swin'we emixeni wa namuntlha ku ya hetisisa ntirho wa ku ya tlangela vutomi bya vona. Before hi sungula ni ta ya ni ya kombela loko va karhi va hi tekela risimu, ivi hi suku yima hi milenge, ni kombela mfundhisi MD Mathebula va ta hi pfulela ntirho hi xikhongelo wa haleni kaya. Haleluya. Gama elihle, gama likaJesu, gama elihle, gama elihle, nathi sithembelana, gama elihle, gama likaJesu, gama elihle, nathi sithembelana, sithembe, sithi gama elihle, gama likaJesu, gama elihle, nathi sithembe, sithembe. A hi khongeleni. Wena Xikwembu xa matimba hinkwawo, mutumbuluxi wa tilo ni misava, ni le mixini wa siku leri, Xikwembu xa hina, hi lava ku sungula nongonoko wo tlangela vutomi bya sesi Sibutsana Khosa. Hi lava ku rhamba matimba ya vukona bya tilo na le ku sunguleni ka hina namuntlha. Once again, we acknowledge that without you we are nothing and without you we can do nothing. Therefore, a khongela leswaku moya lowo kwetsima tana wu teka ndhawu exikarhi ka vutomi bya hina. Hi khongelela vanhu hinkwavo lava nga ta va na xiave eka nongonoko lowu se wu sungulaka. A va khongelela, Xikwembu xa hina, va nyike marito lama nga fanela ku ya vulavula. A khongela, Xikwembu xa hina, namuntlha hi tsandzekisa matimba hinkwawo ya mfumo wa munyama leyi nga ringetaka ku kavanyeta, ku nga va hi ku vulavula kumbe hi swendlo. Hi vito ra Hosi ya Yesu Kreste wa Nazareta, yehla moya lowo kwetsima exikarhi ka hina. A khongela leswaku ku rhandza ka wena ntsena a ku endleki exikarhi ka vutomi bya hina namuntlha. Hi khongelela rito ra wena, Xikwembu, leri nga ta haxiwa ka ndhawu leyi. A khongela leswaku ka rihisa milomu ya nandza wa wena lowu nga ta n'wi tirhisana namuntlha, Xikwembu xa hina, ku vulavula na hina lava hanyaka ka ndhawu leyi. Evitweni ra Yesu Kreste wa Nazareta, a khongela, Xikwembu xa hina, teka vulawuri sweswi. In the mighty name of Jesus, Father, we have prayed. Amen. Amazulu athembe lona, nathi sithembe. Amazulu athembe lona, nathi sithembe. One more time. Gama elihle, gama likaJesu, nathi sithembe, sithembe. Hallelujah. Hallelujah. Allow me to acknowledge my pastor, Pastor MD Mathebula. Manumfundisi wa mina, manumfundisi Mathebula, Pastor Chauke, Pastor Baka, malandza ya hosi hinkwawo lama nga kona namuntlha. Ni tlhela ni ya pfuxela nakambe va ndyangu wa ka Khosa, va ndyangu wa ka Mathebula, ni ya pfuxela va kereke ya Rhema Worship Ministries. Ni ya pfuxela maxaka, vanghana, ti-colleagues hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Hallelujah. Hallelujah. As the MC, I will be very strict. Ni ta kombela munhu un'wana na un'wana loyi a nga ta vulavula loko a ku u hlwerile a ve a vulavule 5 minutes. Of course, a ni nge restrict van'wani lava tsakelaka ku vulavula ku fana na vatswari na van'wana na van'wana. Mara a ni kombela ku hi vulavula hi ku kongomisa hi karhi hi hlonipha na ku hlayisa milawu ya tiko leri. Amen. Hallelujah. A ni tsakela ku ri ku hallelujah mo ku amen. Hallelujah. Amen. Ni ta vitana hi vambirhimbirhi ku hi ta hatla hi ya fika makumu. Ni ta vitana vambirhi mi ta hi ku landzelelana loko lavambirhi va hetini ivi hi kuma risimu njalo njalo. Hallelujah. Sweswi ni ta kombela Mr Ngoveni LT va ta hi amukela. Va hi amukela va ta va karhi va landzeriwa hi Miss Muhlava DN ku vika nkosi na rito ra mutswari. Hi kombela risimu. AmaZulu athembe lona nathi sithembe lona Kamelihle Program Director na khensa ku nyikiwa nkarhi wa ku yakela vakhandli va Nhlonge. Yima loko va Khoza va Mathebula vini va Nhloko eka n'wina mufundhisi Mathebula xikan'we na congregation ya n'wina vayoweri va nkosi kusuka kule na le kusuhi ti-colleagues ta our deceased makoti, ti-colleagues ta our bereaved husband, vanhu va kusuka a Bushbuckridge loko ni languta na mi vona, ka Mhlava na mi vona, maxaka hinkwenu na vanghana. Loko Khoza a ta va wele hi tilo leriwani ku ta ka n'wina swa hi tiyisa, hikwalaho hi rhandza ku mi amukela hinkwenu. Mi amukelekini la mutini ka Khoza. Leswi khamba lero pfumala swigingi na nyimpi leyo ke mhalamhala yi mi fikeleke, ha khensa loko mi te mi ta hi khoma xikatla hi ba mavoko ka sweswe. Loko ni ku hinkwenu kusuka kule na le kusuhi a ni endlela ku ri loyi ni kala ni nga n'wi vitangiki hi vito a swi tiva ku ri na yi amukelekini la ka Khoza. Hi ku pfumelela hi n'wina program director, ni kombela ku siya marito lamawani ka our brother the bereaved husband. Hulukile, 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 tate, hulukile, hulukile. My brother, Mzala, be comforted. Chaveleleka. Thank you very much. Inkomu. Inkomu eka Khosa na ndyangu wa ka Khosa, eka va ka Mathewule, eka va ka Xikhibana va kokwa wa Sivutsana, eka mfundhisi Mathewule na congregation ya n'wehe, eka hinkwavo vakhandli va nhlonge, ni rhandza ku mi xeweta. Ntirho wa mehe ni na mintirho mimbirhi. Ni vika nkosi ni tlhela ni hlaya mahungu ya ku huma eka mutsari wa Sivutsana, ku nga Mhani Mathewule, Mhani Evelyn. Sivutsana u vuye hi le ntirhweni a ri ni mukhuhlwana, a hundza a ya eka dokodela laha a nga fika a nyikiwa mirhi tanihi wun'wana na wun'wana loko a ri na mukhuhlwana. Va tlhela va n'wi testa ku cheka ku nga va ku ri mukhuhlwana wolowo wa ntungu wu nga kona. Va swi kumile, va n'wi nyika mirhi leyi nga fanela. U vuye a tata tshama 4 days ekaya le ka Mathewule hikuva mukhalabye wa yena a nga ri kona la kaya, a ri ntirhweni. Loko a tshamile ka Mathewule hi ti 9 ta July ni madyambu, va swi vona ku ingaku mukhuhlwana lowuya wu n'wi tshikelela. Ku komberiwile Mhani Mkhombo lava va nga pfuna hi ku vitana ambulance, va n'wi teka va n'wi yisa eMarula Med. Va le Marula Med va fike va n'wi languta va ku swa antswa a hundziseriwa eMediclinic ya Tzaneen. U hundziseriwa eMediclinic ya Tzaneen a ya xwa kona. U vuye a komba swa ku loko a karhi a ri Mediclinic ya Tzaneen, u kombe leswaku a ku tivisiwe Pastor Mathewule leswaku va n'wi khongelela. Impela Pastor Mathewule va tivisiwile hi mhaka leyi. U tshamile Mediclinic ya Tzaneen. Loko ku va va ti 12 se xiyimo xi sungula ku cinca. Nkarhi lowu hinkwawo o ongoriwa ku fana ni van'wana ni van'wana. Loko xiyimo xi cinca, ku vuriwa swa ku manje se a hoxiwa ti-oxygen, a fanele ku pfunetiwa ku hefemula. Swi fambise sweswo ku fika laha hi ti 16 va nga vitana ndyangu eva xibedhlele xa Mediclinic, va ku manje ku na need ya ku a yisiwa e-ICU. Xibedhlele xi tele, a va na ndhawu ya ku n'wi yisa e-ICU. Ku kume ku tshembeka nyana ku ku nga kumiwa mubedo wa ICU eLithaba Hospital. Loko ka ha lunghisiwa leswi swi lunghisiwaka, swi kumeka ku na yo ndhawu ya ko a ya ha vangi kona. Swi vuye ku enhlikanini wolowo swi hi xisetela nyana, a languteka a antswa, ngopfungopfu loko mukhalabye wa yehe a tata humelela. A tikomba a tsakile, va bula, va vulavurisana, a swi hi xiseterile hi a hi ri kona loko hi n'wi languta hi vona ingaku ku na ku antswa. Tanihileswi a na madokodela a va vurile ku u fanele a ya ICU, a ku karhi ku ri ni migingiriko ya ku va manje a yisiwa exibedhlele xa Life Flora eJoni. Muhari wa yehe, nsati wa buti wa yehe Dzunisani, u gingirike ngopfu. Lexi ni nga vulaka xona, ni vula swa ku swi tikombe swinene swa ku entungu lowu wu hlasele hi kunene. A swi tika ku va ku za ku kumeka ndhawu ya ku va va ku ha n'wi pfumelela, u fanele a kuma mubedo e-the Flora. Loko swa ha endlisa sweswo, ku yimayimekiwile ku yimeleriwa ambulance, na to ti-ambulance ta kona ti nga kumeki hikuva ti ri busy. Swi fambise sweswo, swi tikomba ku manje xiyimo xa yena xi ya xi karhi xi cinca. Endzhaku ka nkarhi va hi byele leswaku u ta famba nimpundzu hi ti 17. Ambulance yi ta n'wi teka yi n'wi yisa eJoni laha a kumeriwe mubedo kona. Hi a swa ha zangi swi koteka. Ku te hi kwalomu ka ma 2 o'clock loko ana Khosa va vuyile la kaya va tibyele ku va ta pfuka nimpundzu swinene va ya e-Mediclinic swa ku loko ambulance yi n'wi teka hi 7 o'clock nimpundzu va va ri kwale. Hi ma 2 o'clock hi loko ku kumeka mahungu ya ku se byi tsandzile evuvabyi lebyiya. Ni yima la namuntlha ni vikela Khosa, Bruce mukon'wana wa mehe, nsati wa wehe i fambile. Ni vikela eva ka Khosa na va Khosa hinkwavo swa ku emunhu wa n'wehe Sivutsana i fambile. Ni vikela eva ka Mathebule, swi tiveni swa ku en'wana wa n'wehe loyi a mi n'wi nyikete Khosa hi rirhandzu u hi siyile. Ni vikela eva ka Xikhibana vakokwa wa yena swa ku xintukulwana xa n'wehe xi fambile. Ni vikela hinkwavo vatirhikulorhi va Sivutsana, ni vikela vamakwavo, vatukulu va ka Xikhibana hinkwavo, swi tiveni ku makwenu a nga ha ri kona. A nge moya wa Sivutsana a wu etlele hi kurhula. Ni ta ya emahlweni ni mi hlayela mahungu lawa ya humaka eka mhani wa yena, Sesi Evelyn. Eka n'wananga, munghana wa mina, ntangha ya mina, ni hinkwaswo eka mina, u ni jume ngopfu sesi. Ni ku vonile u vuyela ekaya ka mehe hikuva Khosa a va ri entirhweni. A ni swi vona leswaku u twa ku vava, kambe leswa namuntlha a ni nga swi langutelangi. U vile munghana wa mehe vutomi bya we hinkwabyo. Eka vutomi bya we hinkwabyo a ma talangi masiku lawa a wu nga ni vitana u ku mhani kumbe mama. A wu ta vulavula hi mehe u ku mama, loko u vulavula hi mehe u nga vulavuli na mina. Eka mehe nkarhi hinkwawo a ni ri Maseve, a wu ni vitana Maseve, a wu ni vitana Khotsi, a wu ni vitana mhana n'wana. U vile n'wana lonene wa ku yingisa, wa rirhandzu. A ni swi tiva nkarhi hinkwawo ku hambi timhaka ta ku ti lo bohana njhani, u munhu wa ku vulavula. A hi vulavula hi hetelela hi kuma xitshunxo. U ni hlayisile, u hlayisa na makwavo, u hlayisa u kombeta rirhandzu eka vamakwenu hinkwavo. Namuntlha na khensa loko ku ri wehe u fambaka, u famba na rirhandzu ra wena, u famba na vukreste bya wena. Ni rhandza ku khensa eka vanhu lava va nga va na xiave evuton'wini bya Sivutsana. Ni tlhela ni rhandza ku khensa eka vanhu lava va nga pfuna eka nkarhi lowu. Ni khensa manana Mkhombo, ni khensa swinene manana Xikhibana, Doreen n'wingi wa mehe. U tirhile, u ringetile laha u nga ringeta kona, swi lo tsandza. Ni khensa Pastor Mathebule, lava va nga pfuna swinene na sweswi va ha gingirikaka eka ku yisa ntirho lowu emahlweni. Ni khensa va ka Khosa, entirho lowu namuntlha wu kumeka wu tirheka hi rirhandzu leri n'wehe mi nga na rona. Eka Bruce, mukon'wa wa mehe, n'wana wa mehe, tanihileswi ni nga vula swa ku a ri munghana wa mehe, 10 years leyi a nga hanya na wehe, ni swi tiva kahle swa ku u hanye eka 10 years ya ku tsaka, i hanye eka 10 years ya ku va a rhandziwa evukatini bya yena. Na khensa n'wananga ku va u n'wi kombe rirhandzu ku fika laha swi nga fika kona. Ni khensa hinkwavo vamakwerhu lava nga yimayimeka, hinkwavo vamakwavo lava va nga yimayimeka ku va ntirho lowu fika laha wu nga fika kona. Inkomu, etlela hi kurhula n'wananga. Amazulu athembe lona, nathi sithembe lona. Ayime nemlenge. Amazulu athembe lona, nathi sithembe lona. Amazulu Come on, come on, come on, come on. Hallelujah. Isa emahlweni program ya hina. I will now call upon muhlayi wa matimu ku nga Yvonne Shikibana. Va ta va va karhi va landzela hi rito hi va ndyangu ku nga Mr. Khoza Dixon. Amen. Na ni xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Matimu ya manana Khoza Sivutsana Loniki ya hlayeka hi ndlela leyi. Sivutsana u velekiwile hi ti 7 ta October 1977 eka Maphuxani, a ri n'wana wa manana Evelyn Mathebula na tatana Jackson Mathebula. U sungurile xikolo eGaza Primary, a ya eMhalamhala laha a hetiseke kona tidyondzo ta primary. Kusuka kona u yile N'wahungani Junior Secondary School eka Mhlava. U hetisile tidyondzo ta matric eNkateko High School kwala Lulekani. U yile eUniversity of Witwatersrand eWits laha a endleke kona dyondzo ya Hospitality Management. Hi 2002 u sungurile ku tirha eLakenvlei Forest Lodge laha a hundzeke emisaveni a ha tirha kona. U catile na Bruce Edwin Khoza hi lembe ra 2011. Sivutsana a ri munhu wo endla xin'wana na xin'wana hi ku tiyimisela na hi ku hetiseka. Hospitality leyi a yi dyondzerile a hanya yona. A rhandza ku sweka, a rhandza ku basa, a tlhela a rhandza vanhu hi ndlela yo hlamarisa. A rhandza nuna wa yena na va ndyangu wa ka Khoza hi ku hetiseka. Sivutsana u hundzile emisaveni hi ti 17 ta July 2021 endzhaku ka vuvabyi byo koma a ri eZanini Mediclinic. U siya nuna wa yena, vana vanharhu, Xongile, Sandra na Kutlwano, ntukulu Pearl Mhlari, vamakwavo ku nga Shelley Vuma, John, Sesana, Ntombikayise Nkwana na Lifa. U siya na mhani wa yena Mathebula J.E. Etlela hi kurhula n'waMathebula. Wisa makoti wa ka Khoza. U fambile hi ndlela ya vanhu hinkwavo. Hi ta hlangana siku ri nga ta hi xela hinkwenu. Moya wa wena wu tlele hi kurhula n'wina sesi. Jesu lifi Galaga Kichabe Siuena Sungula na mi pfuxela hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Xa ku sungula na mi pfuxela hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. No twa loko mi miyela swi ri a mi amukelanga kumbexana. Mina Khosa wa muti lowu. Xa ku sungula a ni va voni kahle e vana va mina hinkwavo. Ku na majaha ya mina lava va taka hi le Joni a ni va voni. Se hambiloko ni nga va voni na tshemba swa ku va kona loko ni nga va voni kumbe hi mhaka ya ku kula ni swi tivi. Makhosa vana va mina ni mi byela swa ku makoti wa mina a nga ha ri kona. Makoti wa mina loyi a ku ri yena a ni hlayisa u ni siyile. Makoti wa mina a ni chavi ku vula ku ri eka manguva lawa hi nga ka wona a ku na makoti loyi a tivaka papa wa nuna wa yena. Makoti wa mina loko a suka eBelfast a vuya la kaya a ta ni fonela a ku papa ni le ku vuyeni. Loko a fika la kaya i ta ni fonela a ku papa ni fikile. Loko ri ya xa nampundzu i ta ni fonela a ku papa u le kwihi, ni ku ni koho la kaya, a ku na ta. I tata a ni swekele swakudya a fika a ni nyika. Loko ri xa i ta ni fonela papa u le kwini, ni ku ni koho, a ku u nge ti haleni na, ni ta la. Loko ni ta la i ta fika ni kuma a swekile. Loko a swekile a ku papa u lava ku rhwala kumbe u ta dya la kaya na, ni ku hawa swin'wana na swin'wana makoti wa mina a ni endlela hinkwaswo makoti wa mina. Loko a ta va a fika sweswi loko a ta lova i ni fonerile a ku papa na vuya ni ta elivhini ni ta tlela hi ti 18. Mina ha swi lunghile makoti. I fikile makoti a fika a tshama for 4 days a sungula ku vabya. Loko a sungula ku vabya nuna wa yena i fambile a vuyela ntirhweni a ku papa ni ya siya makoti wa wele ka mamazala. Mina a swi lunghile. I n'wi tekile a n'wi yisa eLulekani. Ni hamba ni ya siku rin'wana ni ya ni ya va pfuxela ku fikela lani a faneleke a ya eMediclinic. Va n'wi tekile va n'wi yisa eMediclinic. Maseve a hamba a ya. Loko hi ku Friday leyi a nga lova hi yona Maseve va ni fonerile va ku hey Maseve va ni lava le exibedhlele. Mina hey Maseve famba. Maseve va ku ka mina a ni na munhu wa ku famba na yena. Mina ni ku no Maseve mina a ni nge yi hi ku na mina loko ni rheyila movha nkarhi wo leha na karhala. Impela Maseve va fambile. Loko ya ku 1 o'clock or before 1 va ni fonerile Maseve va ku Maseve hi lava Khosa a nge swi koti ku vuya haleni na. Se mina ni ku a ni na tifoni ta yena Maseve. Se hi loko va ni nyika tifoni Maseve ni fonela valungu va Khosa. Loko ni va fonerile mulungu luyani wa Xikwembu phela a nga zanga a ni hlwerisa. I te u lava mani ni ku ni lava Edwin kasi le ntirhweni va tiva vito ra Bruce se hi za hi twanana a ku hawa u lava Bruce ni ku e a ku hawa wo yimanyana ni ta ku fonela sweswi a nga hetanga 5 minutes munhu wa Xikwembu a ni fonela ku a Bruce ni n'wi kumile i ta vuya sweswi se mpela jaha leriya ra mina ri ve ri vuya loko yi ku va ma past 4 to 5 a va a fika laha kaya se a ku papa na famba ni ya exibedhlele mina swi lunghile ni ta twa hi wena loko u vuya se loko a ta va a vuya a nga ha tanga ka mina a nga ha tanga ka mina loko a ta va a vuya hi ku a ku ri vusiku. Xilo xa kona xo guga ku fana na mina se loko a ta va a vuyile Bruce i fambile a ya le loko a ya vuya hi le navusiku a nga ha tanga ka mina se a ku ri vusiku se loko hi ku 3:30 nampundzu 3:30 to 4 ni kuma foni ya Maseve. Maseve va ri ka mina ni le ku vuyeni se kambe a ni khomanga nchumu se ku na mina a ni twa vurhongo ni nga va twisisi swa ku va vula yini se ni tlhela ni va vutisisa se hi loko va ku hawa ni le ku vuyeni swi tsandzile se mpela hi lani ni nga hela matimba na mina se ni pfuka ni ta haleniwa ni ta pfuxa Bruce ni n'wi hlamusela xiyimo lexi hi nga hlangana na xona se mina a ni ku eka va Maseve leswi hi nga hanyisa xiswona leswi hi hanyisaka xiswona swi nga cinci sweswi mi nga ni khomisa swoho na makoti wa mina a ni khomise xiswona mi nga ni rivali mi ni hlayisa hi ndlela yaleyo makoti wa mina a ni hlayisisa xiswona vamakwerhu va Khoza na n'wina mi nga ni rivali hambi mi le Joni ku fana na sweswi mi tirhaka kwale vana va makwerhu mi swi tiva swa ku na kokwana Khoza mi ni tsundzuka minkarhi hinkwayo inkomu. Oh. O se ke wa nteleka, wena leihlo la ka, ke tšhabe Jesu lefi, Jesu lefi. Ke tšhabetse, Jesu lefika la ka, o lefika la ka, ke tšhabetse, Jesu lefika la ka, Jesu ke tšhabetse, Ha ya mahlweni nakambe na ntirho wa hina. Sesi Sibutsana, tanihileswi na ha vurini ni ku a hi ri na voho kerekeni ya Rhema Worship Ministries, hambiloko ku a va nga tirheli la Phalaborwa, a va ri munhu un'wana wa ku a va lava ku landzelela migingiriko ya le kerekeni. Loko hi ri na ti-special events, Sesi Sibutsana i munhu un'wana wa ku u na swibye swa ku tala, ti-band mare swilo swa ku tala ngopfu. A va ta ku fona va ku Sesi VG, hi ku hi na Pastors Appreciation kumbe hi na anniversary or whatever, ni kombela mi ya le kaya ka mama, mi ya teka swibye mi ya swi tirhisa. A va tirhela Xikwembu na loko va karhi va nga ri kona. A hi vo tala lava hi nga tirhelaka Xikwembu loko hi kha hi nga tirhelelani. Hi na mhaka ya ku hi ngo tshika hi ku a na ke na ni kona, ta swi vona loko ni ri kona. A va lava ntirho wa Xikwembu wu famba na loko va karhi va nga ri kona. Haleluya, haleluya. Ni ri Xikwembu a xi yi mahlweni xi horisa timbilu leti vavisekeke na leti tshovekeke. Sweswi ku ta va ku ri nkarhi wa rito hi vini va nhloko, ku nga Mister Mathebula John. Va ta va va karhi va landzeriwa hi vamakwavo hi Mister Xikhibane Dumisani na Missus Nkwame. A hi va kumeleni risimu loko va karhi va ta haleni mahlweni. Ngoba mina ngithembele kuwe. Ngoba mina ngithembele kuwe. Xeweta hinkwenu. Hi nga yimela vini va nhloko wa ka Mathebula. Swa tikanyana, hina va ka Mathebula hi lahlekeriwile. Swa mavabyelo ya n'wana wa hina hi swi twile ku swi fambe njhani. Lexi nga sala hi ku amukela. And then na ku khensa va ka Khosa hinkwaswo leswi va nga swi endla evuvabyini ka n'wana wa hina. Ka mukon'wana lexi nga sala i ku khongela u tshembela hosi yi ta ku nyika matimba ku ya mahlweni. Na le ka mhani Evelyn, ni kombela mi khongela mhani, Xikwembu xi ta mi tiyisa. No sala ku amukela ntsena vutomi bya mahlweni. A hi na swo tala, hinkwaswo hi swi vonile, hi amukela na ka Mathebula. Inkomu. Ni yima laha namuntlha ni nga tiyangi hi xiyimo lexi nga hi wela la kaya. Ni hleketa a week before sesi wa mina a vabya, ni fonerile a ku hi Khozi a ni vitana Khozi, a ku u tshama u karhi u ni blame loko hi ya minkosini, hi ku mina a ni mbali mpahla ya black ni mbala ti-bright colours. A ku sweswi ni xave two ya tirhoko ta black, ivi ni ku Khozi na me ni le ka Edgars laha ni nga kona sweswi, ni xave rhoko ya black na xiketi xa black. A ni ri ntirhweni a ko va lunch, loko se ni chaya ni fika ni tshama le rhumini, se swi ni vuyela leswi hi nga swi vulavula na sesi, ni ti vutisa ni ku swilo leswi why swi va so swi kotlanisa so, ni ku exi swi nga vi swi hi vitanela swin'wanyana. After swoho hi loko se a ta sungula ku vabya, swi lo heta vhiki sesi a ya sungula ku vabya. Rhoko yaliya ni nga yi xava swi ri a ni yi xavela nkosi wa sesi, hikuva a ni yi mbale tolo, letiya ta yehe a nga zanga a ti mbala. So sesi a ni hamba ni ya ni ya n'wi pfuxela eMediclinic, a ri kahle ngopfu, a vulavula hi hlekelela, a ni gavela ku Khozi phela ni hlekete fana hi fana lexa a na ha ri kaya va nga za va ni admit-a lani, a xi ta xin'wana na xin'wanyana xexi a va xi nyika xona xakudya a xi ta xi fika xi lahlela hi fasitere, xi ku holoteka hikuva va yena n'wana me lonkulu a va n'wi vona hi fasitere, a ku ti-pizza a xo ta xi fika xi lahlela hi fasitere, a hleka a ku yo fana xi ri do va nge dyi va tsona homu wa xona. Hi hlekelela hi vulavula ta ku tala, hi vulavula leraku ni gcina ni rivala na ku sesi kambe u le xibedhlele u le ku vabyeni, the way a hi vulavula swi va kahle hi ku swi tshembisa. Loko ni muka hi Friday ni fika ni byela va mama ni ku a mama sesi Wednesday yi nge fikanga se vuya la kaya, va ku u ri tani Khozi, ni ku ni ri tani Khozi, leswi hi nga vulavurisa swona hi Wednesday leyi ni tirhaka kona sweswi a hi tirhi everyday ya hi tirha ti-shift va ri ni ya rotate, so mehe a ni fanele ni tlhelela ntirhweni hi Monday ni vuya na hi Wednesday, ni ku hi Wednesday loko ni vuya Khozi swo boha ni ta vuya na yena, kumbe ivile the way a nga xiswona swi endleka na Wednesday yeleyo yi nga fiki, kumbe sesi hi Monday yi ta va karhi a vuya. Va tsaka va mama va ku yo hawa i mahungu ya kahle Khozi, ene na mehe a ku ri leswi a ni n'wi vonisa swona loko ni hamba ni ya n'wi pfuxela, swi ri kahle swi tshembisa. Na Xongi na yena a ni fonela siku rin'wanyana a ku mama ntombi phela mama yi ri wa vuya, ni ku yo u ri se va n'wi discharge na, a ku hawa a nga vulanga swa ku va n'wi discharge mara hi lo ni byela ku wa titwa ku wa vuya i ta vuya kaya ku nga ri khale. Swi ri kahle na mehe ni va na ku tshemba. Ivi se la xiyimo xi nga ya xi ya cinca kona, xi ye xi ya cinca hi Friday loko va ta fona va ku hi fanele hi ya n'wi vona before va n'wi transfer-a. Hi fambile na mama ni fika ni n'wi vona, ni yima ni n'wi languta ni sungula ku rila, ni swi vona ku xiyimo xa sesi a xa ha ri masiku loko ni hamba ni ya n'wi vona a xi ri xiswona. Ni rila va mama va ta ni fika ni tshama hansi va ni bracha va ku nga vileli sesi ta lungha n'wananga, ni swi vona ku na vona a va vulavuli hi matimba va swi vona ku xiyimo xi cincile, ivi hi tlhelela la fasitereni hi fika hi n'wi languta, va mama va ku I love you, ni swi vona ku va le ku tweni ka ku vava ene na vona va swi vona ku swilo a swa ha tshembisi, mara va zama ku ti tiyisa hi ku a va ni vona na mina ku a ni kahle, va swi va swi vonile ku swi nge endli ku hi nga tiyi hinkwenu. So hi va hi huma like Xikwembu xi hi katekisa hi hlangana na mama Alina kwala Mediclinic, hi ve hi tshama na voho loko va ha hi byele leswaku a va ha ri na mhaka leyi ya ku va n'wi lavela mbedwa kwale a va fanele va n'wi transfer-a kona. Hi tshama hi tiyisana na voho va mama Alina, mara siku leriya ra Friday hi ku n'wi languta sesi mbilu ya mina swi ve swi ni byela ni swi vona ni nga ha ri na ku tshemba na mina ni swi vona ku sesi swa endleka ni va ni n'wi vona ra makumu. Hi tshamile hi ye ka ha ri mpundzu. Hi tshama hi yima ku za ku ba va ma-3. Vamama va ku ntombi muka me ni ta sala. Ni va ni famba. Loko ni fika a ni zanga ni nga va kahle a xi ni byela ku hayi swilo nga ku swi nge lunghi. Va ku ni ta ku fonela ni ta ku update. Va nga foni. Ni fona ni ku Khoza kasi ku humelela yini? Va ku hawa ni ta ku fonela n'wananga u nga vileli swi ta lungha. Sesi i vile i hi hlamurile. Se mbilu ya me yi wa. Mara still ni titwa ku a ni kahle a ni tlelanga siku leriya. Va tele ku va ni fonela nkarhi lowu va nga ni fonela hi wona. Foni leyi va ni a na ha swi tivi ku ri va ma-3 kumbe ku ri nkarhi muni. Ni hlamula foni. Va ku tata hi pfulela gede hala handle. Ni byela papa Fana ni ku papa Fana nga ku swi tsandzile. Ni famba ni ya hala handle hala. Ni ya ni ya va pfulela hi loko se va ta ni hlamusela mahungu yalawo. Ku sesi a nga ha ri kona. Se swa ni tikela hi ku mina sesi hi lo beburiwa hi ri vambirhi. A ni swi tivi swa ku swi ri sweswi i vile ni ta ku sesi swi ri u ve na nkateko wa ku ku rhanga ye a famba ya ha ri koho hinkwenu na vamama. Ku swilo swa yehe swi endlile swi saseka swi va kahle. Sweswi laha ni nga kona ti vutisa ku a ni tivi ku i mani a nga ta rhanga a famba ka mina vamama. Se na ti vutisa ku loko ku rhanga vamama mina ni ta sala ni khomisana na mani. Hi ku hi lo beburiwa hi ri vambirhi. A ni tivi hi swoho ku swi ri ya himpela ku beburiwa mi ri vambirhi mutini swa tika. Swa tika loko se ka xiyimo lexi ni nga le ka xona. Mara a swi na mhaka hi mhaka va koho va buti wa mehe, va koho va sesi wa mehe, va mhanitsongo na va mhanihulu. Hi ta khomana, hi ta khomana hosi yi ta hi kotisa. Eish. Sesi wa mehe a ku ri munhu wa ku rhandza ku sweka. A ku ri munhu wa ku rhandza ku sweka sesi a sweka hi ta la na vamama na Xongi na vana va mina. Hi dya swa ku a sweka tafula ri tala hi nga tivi swa ku hi phama yini hi tshika yini. Mana va vakhegula va swi tiva swa ku ti-backwood, ti-lasagna, ti-malva pudding hulu wa va endlela. Sesi a ku nga ri munhu wa vanghana. Munghana wa yena a ku ri va mhani. A ta ku loko a vuyile a vuye hi le ntirhweni a ta ni fonela 8 a ku Khozi phela se ni le Lulekani. Ni ku he wa hubuta he. Mi lava ku ya hi hleka kahle mina Xongi wena va mama. A sungula ku hleka a hleka a hleka a rhandza ngopfu ku hleka. Se ni ku hi hlekelo leri va ku se mi hi sungurile. A hlekisa swin'wanyana a hleka sesi. A swi olovi ku va u va ka xiyimo lexi ku fanele xi nga ka xona namuntlha. A swi koteki ku va u tshama u prepare kumbe u va ready for ku va i vulavula eka ntirho wa ku fana lowu. A ni nga se tshama ni hleketa ku ku ta va na siku leri ni yimaka ni vulavula enkosini wa vamakwavo wa mina. Swa ku nkosi wu kona na swi tiva, swa ku rifu ri kona ra endleka na swi tiva, mara a ni nga hleketi ku hi nkarhi lowu eka malembe lama hi nga le ka wona hinkwenu hi nga tikuma hi kha hi yima hi vulavula hi wun'wana wa hina la nga lova. Sibutsana Lonic Mathebula, Sibutsana Lonic Khoza i sesi wa mina, i mutswari, i kokwana, i n'wana, i ntukulu. Hi kule swin'we kula yindlu yin'we, a hi nghena swikolo swin'we, a hi famba laha hi famba kona, hi famba swin'we most of the time. A ku ri munhu loyi a rhandza ku basa, a hlamba, a ri clean. Loko mina na yena hi hlangana sometimes a ku ta va ku ri na mhaka ya ku va a vulavula wun'wana loyi kumbe hi nga le nga n'wi languta, a ku wa vona munhu loyi swa ku saseke njhani, ku yes, a ku yes, ene wa xayina. Hi pfumelelana ku ri wa xayina. Loko swi ta ka yena ni n'wi byela ku no, namuntlha wa xayina sisi, a ku no, a ni xayini na glow. So a ku ri Swivutsana wa ku a ri matured kusuka loko a ha ri ntsongo, a ha ri vantsongo, yena a vonaka ku i nkulu. Xin'wana na xin'wana lexi a xi endla swo tala a swi endla eku fana na Mama Evelyn. Loko va nga ri kona yena a ku ri yena a teka charge. Ha ha ri primary, komba ku Swivutsana a ri matured. Loko hi ri primary kumbe ka vo ma standard 1 leyi ku nga grade 3 namuntlha, a yi yingisela tinghoma ta vo Dolly Parton na vo Phil Collins. Laha hina van'wana hi tsakela vo Brenda na vo Chico na vo Peter Tinnett, yena a yingisela vo Phil Collins. Ni tsundzuka loko a lahla cassette ya yena one day, a yi veka henhla ka movha, movha wu famba, loko se hi fika Gravelot a lava ku ta tlanga cassette ya yena, then she realize ku ri a yi veke henhla ka bonnet. Loko movha wu kha wu mova, yi wile. Nkarhi lowu hinkwawo loko hi ri na yena Swivutsana a hi vulavula hi swilo leswi akaka. She was a good advisor. A ta ku byela hi, ene a nga ri munhu wa ku va a tshamisa hansi mi vulavula ku sweswi na ku advise, a mo vulavula njhe. Loko u tshamile ri one u ta swi twa swa ku no, i le ku byeleni ka swilo swa ku twana. Ene loko hina hi tshame na yena a hi vona ingaku u stingy, but then now lava dealaka hi timali a va ta ku financially she's good, cause a ku ri munhu loyi a taku ka wena a ku ka mina ku sukela ku xava swilo ka vo ka tishopo letiya na letiya va Shoprite na vo Spar, cause ti-price ta vona ti helela hi vo 99. Mina ni prefera vo Pick n Pay, cause price ta vona i vo ma 70 rand and 58 cent. Loko hi leswi so a ku ye se then wena loko i fika lana i fika i vona Pick n Pay basini, chava ka durha, u nga chavi, nghena lana, price ta vona ti reasonable. So a ku ri munhu wa ku hi tshama kha hi vulavula. Ni loko then siku leri a nga famba a ku i ya endla, i ya tsala e aptitude test e Wits, a ni famba na yena. Se ni ri ka yena ni ri first choice ya wena i yini sesi? A ku i hospitality management. Ni ku okay, ni hleketa ku va ta lava na second choice. Second choice ya wena i yini? A ku a ri na xin'wanyana, ni vona nga ku ni ta humelela ka hospitality management. A tsala hospitality management, cheka document, a tsala na xin'wana xin'wana lexi a nga xi kuma lana, mara a ku no, mina ni ta nghena ka hospitality management. Indeed va kuma space, a ta fika a nghena ti-practicals. Loko va endlini swa ku sweka a ku dya hina, a hamba a vuya na swona now and then loko ku ri na ti-events na hinkwaswo, a ku ri yena a hi tshembe yena la kaya. A nga sweki Swivutsana, a delegate, a byela vanhu ku ri endla lexi, endla lexi, endla lexi. Se siku rin'wana ni n'wi byela ku ku na complain ya ku wena a wu sweki, kasi a ku I'm not a cook, I'm a chef. So why vele ni tsutsuma tsutsuma? E swilo swi ta endleka, relax. And every time loko yena a swi khomile e swilo a swi endleka. A ku ri munhu wa ku va a rhandza vanhu swinene, a rhandza Xikwembu Sivutsana. Last time loko ni vulavula na yena a ku ka mina a ku cause a ni vulavula na yena ni n'wi byela ni ku a wu ni chavisini cause loko ni hamba ni vulavula na wena voice ya wena yi twela hansi, a ku no sweswi ni right cause ni teka ti-physio, na famba na walk now and then. A ku ka mina ku sweswi a ni chuhile na mina phela ni za ni ku munhu wa famba la, ni za ni fonela mama ni ku a va ni fonele mfundhisi ni ta vulavula na yena a ta ni khongelela. So that day ni vulavule na yena nkarhi wo leha ni tsakile ku no swilo swi ta famba kahle, hinkwenu a hi tsakile. A za ku ka mina ku fonela mama sweswi i va reassure ku na vuya, loko no ka ni nga vuyi Monday definitely Tuesday ni ta vuya. Hinkwenu a hi tsakile, ni fonela mama hi tsaka hi hlekelela, hi endla ti-small talks, hi tshemba ku u ta vuya. Mara loko se swilo sweswi swi ya endleka swi hi karhatile hinkwenu cause a hi nga swi langutelanga, swi fike swi hi vavisa. Ku vava loku ni ku twaka sweswi i ku vava loku ni nga ku twa loko ni kuma call nampundzu Saturday, cause then a ni tshemba ku ni ta hlangana na sesi, a hi vulavuleni ku after loko a humile xibedhlele ta hlangana hi vulavula. So ni ta ku misa sesi, tlela kahle, definitely ta misa ti-conversation, ta misa ku hleka ka wena, hi ta misa rirhandzu ra wena leri a wu hi komba rona, ni ta misa rirhandzu leri a wu ri komba eka vana va wena. Ni yimile kule mara ni vona leswi i va rhandzisaka xiswona. Ni ta misa rirhandzu leri a wu ri komba ntukulu wa wena, leswi a wu n'wi kombisa xiswona rirhandzu ni ta swi misa. Nkarhi hinkwawo loko wena a tsakile a ni ta n'wi vona a posta ti-status ku kha ku ri na vanhu va kha va cina, se a ni ta n'wi fowunela kumbe ni n'wi sendela message ni ku a ni swa ku yi tsakiseni wena. A ku ri munhu wa ku rhandza ku hlamula hi ti-voice notes, a nga tali ku type loko i vulavula na yena, ni hleketa ku a ku ri mhaka ya ku busy, a ta ku hlamula hi voice note then u hi continue hi kha hi vulavula hi ndlela yeleyo. Ni ta timisa ti-voice note ta wena sesi, ta misa swakudya swa wena, ta misa hinkwaswo leswi a wu swi endla la kaya. Ti-advices ta wena se ni sungurile ku va hi timisa, so ni ta kombela u tlela kahle. A swi hi oloveli, a swi nge ni oloveli ni ku va ni ku ni celebrate vutomi bya wena. So i ku va wena u loss, so a ni nge celebrate a loss and a ni nge celebrate a pain ya vamhana mina, a ni nge celebrate. So then but then ni ta kombela u tlela kahle sesi, inkomu. Mani Khosa ran her race, a yi khatile ndzima ya vona. Ni pfumela ku ka nkarhi wa sweswi va kume ku wisa emahlweni ka muvumbi wa vona. Hi ta byi pfumala vukona bya vona, hi ta xi pfumala ximayili xa vona. Ka nkarhi wa sweswi a ni ku hi kuma chorus ya matimba just for 2 minutes, hi suku yima hi celebrate vutomi bya vona vamakwerhu namuntlha. A ha ha ri ku rileni, a hi chaveleleni va ndyangu hi tlakukanyana just for 2 minutes, hi kuma risimu ra matimba chorus. Ivi loko chorus leyi hela ku ta va ku ri nkarhi wa rito hi vakokwana ku nga Mr Donald Jikana, ku landzela rito hi vana va ta va va yimele hi Mathe Katekile. Inkomu. Ethi indaba ayiphelelelana, iphelela emaphakadeni, iphelela emaphakadeni. Ethi indaba, ethi indaba ayiphelelelana, iphelela emaphakadeni. Ethi indaba, ethi indaba ayiphelelelana, iphelela emaphakadeni. Iphelela, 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 iphelela emaphakadeni. Iphelela, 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 iphelela emaphakadeni. Wasula, sula, wasula, sula, wasula yodwa elahlekile emaphakadeni. Wasula, sula, wasula, sula, sula, wasula yodwa elahlekile. Na mi xeweta hi vito ra Hosi Yesu Kreste hinkwenu ka n'wina. Na me ni ta kombela ku rhanga hi ku khensa nkarhi lowu hikuva ni hlamuselanyana xitsongo hi mayelana ni leswi swi nga endla leswaku mi ta hi khoma exikatla hi mhaka ya gome leri ri nga hi fikela laha ka Mathewula eka Khosa. Ya swa tikanyana hi mhaka ya ku minkarhi yo tala ku swi amukela a hi se swi tolovela hikwalaho ka ku va swin'wana na swin'wanyana hi nga koti ku hundza kahle loko swi fika koho kwalaha ka xinghunghumana lexi xi nga nghena laha ka Khosa. Ni pfa ni twisisa swa ku nkarhi wun'wanyana swi vanga ni hi mhaka ya ku evutomi loko i byi langutisile i byikulu swinene, byi tlhela byi tala, byi ni swiyenge swin'wanyana swa ku tala i ku tlula ni marito lama ya nga tata eBibele. Xin'wanyana xa swiyenge swa koho loko ku ve i department kwalaha vuton'wini ku ta va ku ri ya works yi nga pasa i ku va xinghunghumana lexi xi nga hi govisa hi tinhloko namuntlha xi va xi tirha eka Department of Works hi ku xoho xa tirha. Xinghunghumana a ni vuli swin'wana ni swin'wanyana kumbe hi English na swi tiva leswaku va ri i death. Se loko rifu ri ri koho hi ndlela leyi ntirho wa roho loko ku ve ra tirha, ntirho wa roho i ku famba ri deliver-a egome emutini wun'wana na wun'wana. Hero i ntirho wa kona ntsena, a ku na swin'wanyana ri swi kotaka i rifu. Loko ri fika ri nghena ro fika ri siya egome ntsena, ivi swi fika swi hlupha hi ku loko ri hundzile erifu kumbe ri nghenile a ha ha ri tirhisisi xiswona leswiya ri tivaka swoho. Loko ri fikile van'wanyana va kota. I ku sala va hlangana kahle hi mhaka ya ku va i rifu ri nghenile la mutini. Van'wanyana va kote ku sala va holova kahle hi vito ra rifu. A ni tivi leswaku kumbe a ni swi veki kahle leswi ni nga ni swi lavisa xiswona, mara hi swona sweswo. Minkarhi yo tala loko i rifu ri nghenile emutini, ku sala ku holoviwa, ku va ni confusion, hi nga ha swi twisisi leswaku ku humeleleni lana. Ende swi hi tumbelela hi ndlela liya ya ku i mhaka ya ku va egome ri fike ri siya hi rifu la kaya, e rifu ri hundza ri ye phambeni. Hehe, hi nga sala la kaya lana a ha ha koti na ku swi vona leswaku e gome leri ri nga siya hi rifu la mutini a hi ra permanent, ri to tshamanyana for a while, ku fana ni loko ku ba enkarhi va ku ha hluvula. Loko eku hluvuleni ka ciniwa, ku hleketeriwa, a ku fani na sweswi. Sweswo leswi hi timhaka ta gome ntsena. That's why mi ta mi tele, hi mi khensa swinene loko mi ta hi khoma exikatla. Loko ku ri eka unveiling, ka hlekeleriwa, ku ciniwa, ku endliwa e swilo leswi hinkwaswo hi tsaka hi yoho, swi kombaka leswaku e gome ra so a hi ra permanent. Loko se hi tsakile, hi hlekelerile hi ndlela yihi liyana, ha rivala leswaku hi ku hi tele ra ha ta vuya, ri ta ya ri jika hi hala ndzhaku hala. Always a swi toloveleki loko egome ri nghenile mutini, a swi toloveleki. Hi tona ku loko ku ina u kuma ku ri hayi, ri vuyile. Se a ni kombela leswaku ri nga vi hi hlamarisa swinene, hi ku hi leswi ri tirhisaka xiswona i rifu, a hi nge swi cinci. Hi lo fika laha misaveni hi kuma swi ri tani, ri ri koho le hero, a hi nge ri endli nchumu. Hambileswi va nge loko mi lave ku ta hlula, khomanani hi mavoko, mi endla enyandza hayi eka rifu. Mi a hi hina hi nga endla e rifu, hi lo kuma ri ri kona hero, a hi nge cinci nchumu eka rifu. Swi hi ndlela liya ya ku fana ni loko va ku prevention is better than cure. Ya i nga zamazami ka swin'wana ni swin'wanyana, mara eka rifu a ku na lexi i nga ta xi endla, a hi na control. Lexi hi faneleke hi tiva xoho i ku ri loko swi humelerile, prevention is better than respond a yi tirhi eka rifu. Ku va mhaka ya ku va hi khomana swinene hi mavoko, ku nga vi ni ku vulavula kumbe eku hambana ka vanhu, hi leswi Xikwembu xi swi endliseke xiswona. Ro va tani e rifu, maki ya koho ri hi endlele a ni tivi leswaku hambi ni ta ku i favor kumbe i yini. A ku na lexi hi nga ta xi endla loko swi humelerile, handle ka ku va hi ri ni ri hi nyike e privilege ya ku loyi hi nga ni gome ra ku va a hi siyile laha misaveni, hi va ni privilege ya ku sala hi n'wi tsundzuka. A ku na swin'wanyana leswi hi nga ta koti ku sala hi endla swona. Ivi nkarhi wun'wanyana mi kuma ku ri ni loko ri hundzile, hi tlhela hi ku va ni unveiling party, mara van'wanyana ra swi kota eku endla leswaku va sala va nga ha hlamulani ku ya ku yile. Ra swi kota ku swi endla swilo swa ku fana ni sweswo. Ende roho la ri nga hundzaka a ri tingheni. Loko mi sala mi nga ha hlamulani, a ma ha hlamulani, a ri tingheni. Hambi makhomana mi endla nyandza yin'we, a ri tingheni. Ro tirhe ku famba ri chicha egome laha mitini la. Se hi ku komisa nto. Lexi hi nga ta endla xona hehe va ka Khosa le ka Mathevula hi ni nkateko wa ku na hehe xinghunghumana lexiyana xi hi nyikile e matimba ya ku va hi ta a hi nge n'wi rivali lowa muzaya, a hi nge n'wi rivali, i ta tshama a ri kona and we will always remember her hi ntumbuluko. Hi swona ntsena leswi hi nga swi kotaka. Xin'wana lexi ni khataka loko ni langutisa vanhu lava nga vulavula lani hinkwavo lani ingaku hayi leri a ri ngo to hi hambanyisa ni ri to hi hlengeleta kunene rifu leri. Leswiya swin'wana na swin'wanyana ni swi vonile, ni tshamile na ye muzaya minkarhi wo leha ni n'wi swekela loko swi tshuka swi endlekile, ni lava vambirhi va ha ku sukaka laha a ni va swekela swin'we na yeyo luyana. Ni ye ni ya wisa nyana hi loko ku fika va Sesali va Machimane va ku tshama hala Mhlavakhwaso hala, hi vona va nga fika va teka over e mhaka ya ku sweka na voho. Eku fika ka voho lahana va sungula eku hi hlayisa hinkwerhu, va te ni rirhandzu rin'wanyana a ku nandzika ngopfu. Va swi tiva lava vambirhi va ha ku sukaka lani na yehe lowa muzaya a nga gova etinhloko hi mhaka yena namuntlha, va swi tiva leswaku loko ku ri na Sesalva hi minkarhi ya Sesalva a hi twanana ngopfu, hi rhandzana ngopfu, swi va kahle. Yehe na n'wi tiva loko a sungula eku dyondzela leswi va ri i hospitality management, ni tsundzuka kwale Johannesburg lena no decide ku n'wi vhakachela mina buti Moses hi n'wi vhakachela kwale i nga a tshama koho, a hi nga n'wi byelanga leswaku hi ta vhakacha. Yehe a ku ri munhu wa ku sweka futhi hi ye hi minkarhi ya kahle, hi ye liya va ri ya ntima va yini. Loko hi fika a i no vona hi loko hi nghena a nga swi tivi leswaku ha ta. Loko hi tshama laha ku fike nkarhi wa ku a hi fihluta, a hi phamela un'wana na un'wanyana e plate ya yena a tikhomela, ende a ti phamile a swi tivi leswaku hawa ha ti dyela. Se loko hi ri karhi hi dya lahayana minkarhi ye liyana leswiya swa ku hi nga ti pfinyingi matihlo ni tinhompfu hi nga ti gwaci a swi nga si va kona. Loko hi ri karhi hi dya laha a teke hi nguvu a tshama henhla ka mbede a sungula ku swi ku kotisa mhalamhala. Loko ni ku no twa buti Moses a ku loko yi twile torha, kasi a swi na mina ni lo za ni ku kambe ku ya phambili swi endlise ku yini ku kotisa mhalamhala loko yi twile torha. Hi sweswo moya wanga na mina ni fakazela laha hi dya hi twa ku nandzika ka swakudya leswi i nga a swi swekise xiswona. Hi nga si heta ni ku heta muzaya a ku no malume Donald loko mi nga xurhi ku ni some layana a ha zangi hi samona hikwalaho ka ku ve swakudya leswiyana a swi ri enough leswi a hi phamerile. Hi dyile a tlhela a yi nghenisa ni kereke phela liya ya ku kotisa mhalamhala a yi helelangi kona kwalaha, yi ve yi leha swinene. Lero na swi tiva hi ka lava va nga vulavula lani hinkwavo a ku na loyi a nga hemba, na swi tiva na n'wi tiva. Lero ku to va tete letiya ta ku hayi muzaya rest in peace, we will always remember you. Inkomu. Amen. Hallelujah. A ni la ku tsundzuxa nakambe ku a hi hlayiseni nkarhi, hi nga rivali ku we've got restricted time. As much as mi lava ku vulavula mi share leswi mi nga hanyisa swona na mhani Khosa, mara a hi hlayiseni nkarhi hi karhi hi hlayisa nawu wa tiko ra hina. Amen. Na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste. Ni yime eka ka Mathe, ni yimela vana va sesi Sibutsana hi ku hlaya message lowu humaka ka Xongi. Xongi u ri, to my darling mother, my dearest, my best friend, my queen, my comforter, daughter of the Most High God, indeed, there was no one like you. Thank you for your patience, care, kindness. Thank you so much for your love and your presence in my life. There was nothing in your power that you weren't willing to do for my sake. Having you for a mother was my most priceless honor, and you will forever be my greatest blessing. The reality of you being gone is slowly sinking in, and no amount of words can describe how painful it is. It's heartbreaking to know that I'll never be able to take a simple walk with you again. Even so, I'll forever cherish our beautiful moments and memories. There was so much I still wanted us to do together, more memories and moments to share with you, but unexpected events and time overtook us all. Even so, the Bible in Psalm 34, verse 18 says, Jehovah is close to the brokenhearted. He saves those who are crushed in spirit. With this scripture, I believe that Jehovah will sustain us all. He is the Father of tender mercies and the God of all comfort. You will forever be in my heart. Love, Shungi. Amen. Ta kombela ku ta vanharhu lava landzelaka, ku ta va ku ri rito hi nuna Mr. Khoza Charles, ku ta va ku va landzela hi rito hi munghana na muakelani Mrs. Mokgalaka, ivi loko va heta ku landzela muyimeri wa kereke. A va tsariwanga la, mara ni pfumela ku va swi tiva ku ri i mani. Se hi ta kombela risimu loko lava vanharhu va helerile. Inkomu. Matsona ke bophelo, matsona ke bophelo. What Teddy Fanyana. Na mi pfuxela hinkwenu. Hi yimela mahlweni ka n'wina ku ta hlaya message lowu nga tsala hi Bruce mfowethu wa hina. Wona wu hlayeka hi ndlela leyi. Eka mamazala Maki Mathebula, ndza khensa. Ndzi khensile, ndza khensa. Ndzi khensa ndzi vuyelela ku va mi ndzi bebulele nsati xivutsana xa mina xo saseka. Humble, a good cooker, a simple wife, and down to earth. Eka papa, Mr. Khoza, makoti wa n'wina u fambile, mi nge he n'wi voni, swi amukeleni. Eka vananga, Xongi, Sandra na Kutlwana, your mom is gone. Please accept it. Be strong. God will never leave you nor forsake you. We used to call each other the A-team. Indeed, my team has disbanded. Subutsana, I never got a chance to say goodbye. I am what I am today just because of you. Subutsana, love, you made me to progress in my life. I really appreciate. and cherish the little time that we spent together. Those special memories of you will always bring a smile. If only I could have you back for just a little while. Suvutsana u ndzi endle munhu, a wu lo tela mina la misaveni, ndza khensa ndzi vuyelela. I hope that you are happy wherever you are. I have you in my heart, no matter how far, to the heaven above. I wish I could fly only to give you a warm goodbye. I will miss your good food that you used to prepare for me. In life, I loved you dearly. In death, I love you still. In my heart, you hold a place that no one could ever fill. The fact that you are no longer here will always cause me pain, but you are forever in my heart till we meet again. Famba kahle ntombi ya ka Mathebula. Famba kahle Maki Khoza. Famba kahle love. Inkomu. Xeweta hi vito ra Hosi hina Yesu Kreste, amen. Ni yima mahlweni ka n'we hi mbilu ya ku twa ku vava. Lexi ni nga dyondza xona i ku ni dyondze ku hina vanhu ha kunguhata tindlela ta hina, kambe Xikwembu hi xoho xi lulamisaka mikondzo ya hina. Ni vulavula leswiwani a ni ri munghana kumbe makhelwani wa le kusuhi ngopfu. Ni twa ku vava, ni swi tivi ku ni nga vulavula yini hi vona. Lexi ni nga vulavulaka xona, vamakhelwani na vanghana va vona va tiva ku ri munhu wa rirhandzu. Swilo swa ku tala leswi vanhu va nga swi vulavula laniwa mehe na swi tiva. Se loko ni ya vulavula hi ku i Yehovha loyi a lulamisaka mikondzo ya hina, loko ni tshame na voho a ku ri munhu loyi a hi kunguhata ku loko lembe ri hela hi ta va hi fikelele lani, hi ta va hi endle leswi. Se a ku ri na swa ku tala leswi a ha swi kunguhatile ku lembe leriwa hi ta swi fikelela, mara hikuva Yehovha ku ri yena loyi a endlaka leswaku hi fika kwala hi nga fika kona, hi kote ku fika kona. Ni vulavula ntiyiso ku a ni nga tiyimiselangi ku twa namuntlha, ku twa ku vava loko ni twaka kona. Tanihiloko hi Thursday a va ni tshembisile va vulavula marito ya ku na vuya n'wana mhani, mi nga vileli, mi nga vileli ngopfu ni le ku vuyeni. Ni ye ni ya twa ku vava hi Saturday loko ni twa mahungu ya ku ni twisa ku vava. Ni vula ku swa ku tala ni nge swi vulavuli leswi vanhu va nga swi vulavula, rirhandzu na hinkwaswo na ku sweka na hinkwaswo, mina swi tiva ni swi witness-ini. Lexi ni lavaka ku vula xoho i ku Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona. Ni hava marito mo tala ma ku vulavula, mara ni lahlekeriwe ngopfu, a na ha swi tivi swa ku ni ta ku makhelwani wa mina hi wihi, ni ta ku munghana wa mina hi wihi loyi a ni tshama hansi ni kota ku share na yena. Ende a va ni komba rirhandzu ngopfu, rin'wana rirhandzu leri va nga ni komba roho loko va fika la kaya, every time loko va fika va fanekele va ni fonela va ni byela ku ni le ku vuyeni. A ni tshama ni ri na makhiya ya vona, a ni fanekele ni lunghisa makhiya ya vona. Loko va fika a jarateni a ni fanekele ni ta hi ta vulavula hi bula hi kunguhata leswi hinkwaswo a hi navela ku swi endla. Mara that day loko va fika va ni fonerile va ni byela ku u nga tshineli la ni nga kona, ku kombeta rirhandzu leri a va ni rhandza hi rona. Ni nge vulavuli swa ku tala ngopfu, mara ni vula ku hi twe ku vava ngopfu, na ku munghana wa mehe kumbe makhelwani wa mehe a va etleli ku rhula, hi ta va landzela siku rin'wana. Na mi pfuxela hi ni xeweta mukhanselara ra matimba ra Yesu Kreste, amen. Ni xeweta vanhu hinkwavo lava nga ta khongotela na ku rila swin'we na va ndyangu va ka Khosa na va ndyangu ka Mathebula, amen. Ni xeweta mhani Mathebula Evelyn, ni xeweta tatana Khosa Bruce. Ni pfuxela mfundhisi Mathebula MD hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Ni ri eka n'wina mfundhisi Mathebula, membara ya n'wina yi sukile. A ri nge vuli ni ku membara ya n'wina yi lahlekile, hi ku loko a yi lahlekile a hi ta famba hi yi lava, hi yi kuma la yi nga kona. A nga lahlekanga, u lo suka, amen. Va ri u yile a ya tshama eka xifuva xa tatana Abraham, hi ta hi ya n'wi kuma. Hi lahlekeriwile tanihi kereke. Mhani Mathebula, lexi ni xi rhandzaka hi vona ngopfu, lexi nga fika xi ni tsakisa aka vona, a ku ri munhu wa ku rhandza rito ra Xikwembu. Mhani Mathebula a vo ngo rhandza rito ra Xikwembu ntsena, a va twa rito ra Xikwembu va tlhela va ri amukela ndzeni ka vutomi bya vona. Va nga ri amukeli ntsena, va tlhela va famba va hanya hi leswi rito ra Xikwembu ri vulaka swona, hi leswi ni nga swi experience evuton'wini bya vona. Loko rito ra Xikwembu Sunday yaleyo va vuyile ri karhi ri dyondzisiwa, wa tiva loko va huma a va ta tsakisa swin'wanyana. Ntsako luwa a va ri na wona loko va fika ekaya, a va ta tlhela va fowuna va ku ni khensa rito ra Xikwembu, wa tiva ni misa rito ra Xikwembu. Hi lexi a xi ni tsakisa hi mhani laha, a va nga yi kerekeni ntsena, a va yela rito leri a ri ri na Xikwembu xa vona. Loko va yela rito leriwa va tlhela va hanya hi ndlela leyi rito ra Xikwembu ri vulaka swona. Xin'wana lexi ni tsakisaka hi mhani Mathebula, a ku ri n'wansati wa ku titsongahata. Lexi ni tsakisaka hi mhani Khosa, a ku ri n'wansati wa ku titsongahata. Hi minkarhi hinkwayo ku komba ku va titsongahata, a va ta endla hinkwaswo leswi endliwaka ndzeni ka yindlu ya Xikwembu. Loko va nga ri kona va ta fowuna va ku ku humelela yini kwahalani, ku endleka yini hi ti-function leti nga kona, hinkwaswo leswi nga pulaniwa ku humelela yini. A va nga vutisi hi nomo, a va vutisa va tlhela va endla leswi endliwaka hi munhu un'wana na un'wanyana, a va contribute. Ni twisisa kahle ku mhani lava a va endla hikuva va rhandza rito ra Xikwembu, a va endlela Xikwembu xa vona. Sunday ya ku hetelela loko va ta kerekeni, a va te na mhani, va fika va tshama na mhani laya, a va tsake ngo loko va heta va tsutsuma va tala ni nga ku va fika va ni haga va ku ni khensa rito ra Xikwembu, mata namuntlha hi tiphine ngopfu. Va ku ni ku ka vona, ni ku ma a na ha ri na foni ya n'wina, hi mhaka ku tifoni ta mina ni ve na problem, va vuya va ni nyika foni ya vona. A ku ri Sunday ya ku hetelela yaleyo leyi va nga twa ku nandzika ka rito ra Xikwembu. Endzhaku ka swoho hi loko hi receive foni ya ku mhani Khosa a va kona, va le Mediclinic va admit-iwile exibedhlele. Mhaka leyi nga fika yi ni tsakisa hi vona, loko hi kha hi va pfuxela a va twala va tsake ngopfu, ivi mfundhisi va ku ka vona sesi u ta hanya, va ku na pfumela. Va ku vula sweswe, u vula verse leyi nga ka Pisalema leyi nga ku ni nge fi ni ta hanya, va ku hi leswi ni vulaka swona. Himpela va hanyile hi ku hanya ka la misaveni, mara ni twisisa ku Xikwembu lava nga koho a xi swi tiva ku a va nge hanyi la misaveni, va ta hanya ka tilweni lava yaka kona. Loko hi kha hi va kamba mhani va karhi va hi fowunela na va sesi Ntombi hi kha hi fowunelana, loko hi nga va kumangi nkarhi wun'wanyana va ku va time foni hikuva va karhele, a hi karhi hi ya mahlweni hi va khongelela. Mhani Khosa, hi ta misa tanihi kereke rirhandzu leri a mi ri na rona, ku hlekelela loko a mi nga hlekeleli ntsena, A mi hlekelela swi huma endzeni ka mbilu ya n'wina. Hi ri tanihi kereke ku hlekelela lokuya a mi hi katekisa hi kona, a hi nge he ku voni nakambe. Ku dzunisa lokuya a mi tiphina hi kona, a hi nge he ku vona kambe loko a hi dzunisa swin'we na n'wina. Hi ri moya wa n'wina a wu etleli hi ku rhula. Xikwembu xa musa a xi mi amukeli. Xikwembu xa musa a xi mi endli hi tintswalo. Hi ta mi kuma siku rin'wanyana. Hosi a hi pfuna hi katekisa. Amen. Hi ya makumu ka ntirho wa hina, va karhi va hi tekela risimu, ta kombela emahlweni ku va ku karhi ku ta rito hi vatirhikulobye Mr. A Mchavi. Matla tsona ke bophelo, matla tsona ke bophelo, matla tsona ke bophelo, matla tsona ke. Na mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Ni rhandza ku khensa ka mufambisi wa ntirho ku va a ni jumpile nyana, ku ni nyike nyana at least ma chance ka gain nyana matimba. Ni tele ku ta yimela vatirhi va Safcol, ni tlhela ni rhumiwa hi union ya Safcal. Ni sungule ku ya tirha na Mancosa the year 2008. Loko ni fika Safcol, i ku ri kahle kahle a ni tshama ni karhi ni apply-a ku fika laha ni nga sungulela swa mina, ivi a ni fowunela siku rin'wanyana a ku u endla yini, ni busy ni sungule xibizinisana, ni nga swi twa mara a wu to ta ni wisisa maxangu hi yini? A ku no, ni ku na manejara leyintshwa, ku na munhu loyi a nga famba, so ni lo sala ni ri nexe ka nkarhi wa sweswi. A ku ni ye ofisini na boso hi langute ti-CV ta wena na tin'wana na tin'wanyana, so loko ku ri ku a ku fowunela u va u swi tiva ku ri i mayelana na yini, va i swona. Ivi a ya ni fowunela, ivi a ringeta timhaka ta ti-interview halfway ku va ku ri Lydenburg, va fika va ni interviewer. Mina it's like I've got nothing to lose, sweswi nga vulaka ni sungule swibizinisanyana swa mina, ivi hi heta ni tlhela weekend leyi landzelaka ni ya mucatwini Witbank, from Witbank ni dlulela Jozi, kusuka kona ni ya ni ya kuma call ya ku ri hey, Kasi u le kwini wena? A wu fanele u sungule ntirho a day ago. Laha ni sungula ku aka, ni kombela a ri movha wa ni heleketa, ya fika hi sungula ku tirha. Ya no ni fika ni swi vona leswaku u karhele, ni lo tirhanyana vhiki na yena, a ya livhini, sala ya sungula ku tirha na loyi a ku ri na intern, pfuxa na intern. Unfortunately, intern a lovela hi mana yena, ni sala ni phusha ni ri one, va ta vuya. So in short, hi ku yimela mi ri tshika ta mi nghena ka Safcol. Safcol i kumbe Lakenvlei, ku nyika xikombiso, yi fana na Hans Merensky leyi nga under PMC. So Lakenvlei i rhavi ra Safcol, South African Forestry. Safcol yi na lodge leyi ku nga Lakenvlei. Xin'wana lexi mi nga rivala ku xi mexina hi Sibutani Mhani Khosa, hi leswi mina ni n'wi tshamisa xiswona. Loko a fika a Lakenvlei, a nga lo thoriwa permanent, hi la a endla kona ti-practicals. Hi ku tiyimisela ka yena hi ntirho, a hetelela a tlhela a thoriwa kona. Ene xin'wanyana lexi mi nga rivala ku xi mexina, na swi twa ku vulavuriwa swivulavuri ka leswi nga vulavuriwa, va vulavula timhaka ta ku a ri a khixini, u tirhile khixini, a ni tirhe na yena khixini nga ku malembe mambirhi, ku pfuleka gap a reception. A use that opportunity a nghena kona. Lero na sweswi loko a ta famba a ri a reception, mara ku nga ri ku a ri receptionist. Hi ku ya hi mina sweswi, Safcol yi lose a full-time manager. Hi ku manager loyi a nga kona u manager hi remote. A ni chavi ku vula leswi, na loko a va a ri kona laha a ni ta swi vula. Hi tshama na yena kwalaya lodge full time, hi ku a ku ri na full time manager, a swi n'wi tekela na vhiki a nga si tshama a ehla le a ta le lodge. A ho n'wi fonela loko n'wi lava, ku se ha ku lava, ku na leswi swi lavaka wena. So swi tele ngopfu swilo leswi nga swi vulavulaka hi Mhani Khosa. U ve na a tlhela a va shop steward, i xi-rep, a phushana na maintenance ku va yi endla swilo swi endleka. Loko blokiwa chalets, a ta ya a cheka, a ta a vuyile ku hi muchavi, ni byela swilo leswi nga blokisa chalets a swi lavi swo lava screw drive, a ze swi lava ku va ku laveka mali kumbe yini, kumbe budget yo karhi, kumbe ku nga ta contract leti ta lunghisa swilo leswiya. A rhandza ntirho wa yena, a tshama ntirhweni swa a tirha 24/7. Minkarhi ya ku tala ni va twile van'wanyana va ku a tirhisa ngopfu ti-voice note. Yes, a ti khomite hi mhaka ya ntirho. Mina a ni tirha na yena khixini, loko a ta va a sukile a khixini, a ta convince loko ku kumeka u nga ri busy, u ta guest leyi nga ta hetelela yi ta lava ku ta cheka ku ndhawu ya hina yi njhani, a yi ta tikuma yi etlerile. Leswi a swi endla a phusha, it's either guest yaleyo yi nga tikuma yi tlerile, yi tikuma yi hakelela swakudya, kumbe yi hakelela accommodation yi kuma swakudya. Mara loko u swi languta u kuma ku ri guest yona yi nga titwa nga ku hi rito ra masiku lama yi ku yi popile, yi kuma yi swi hakelele hinkwaswo swilo leswiya leswi a ta yi convince xiswona, than ku va ku nga ri na munhu kumbe ku nga nghenangi mali laha lodge. Lexi xi nga n'wi endla a ze a kumeka a ri shop steward, mina loko ni fika, ni fike ni complain-a hi swilo swa ku tala ngopfu. Ni nga vula ni nga tipfinyingi na sweswi ku loko u lava ku ya hi nawu kumbe hi landzelela nawu, Safcol ya n'wi kolota. Safcol a yi nga hakeli overtime. Ivi mina ni sungula ku complain-a swilo leswiya, ni sungula ku nghenela tipholisi, ni languta ku are you aware ku na swilo leswi Safcol a yi le ku hi nyikeni. Va tlanga xitumbelelani xa ku hayi, n'wina mi le mi under hospitality, okay, i forestry company, okay, hi landza policy ya hospitality. Policy ya hospitality yi ri leswi hi fanele hi benefita, so hayi, mi under umbrella ya forestry, then lexi nga kona hi endla yini sweswi? So sometimes we put our head on the block ku va hi phusha management, hi ku threaten-a ku loko ku ri ku inani sweswi ku na conference, tipholisi ta Safcol ta pfumela ku va ti hakela overtime, mara wena manejara u ri inani a wu lavi ku inani, a wu nge swi koti ku yi hakela. So what you can do i ku hi byeli ku hi tirhisa ku yini for conference leyi nga kona, hi tirha tiawara ta normal. A ze a pfumela hi ndlela yaleyo. So hi swin'wana leswi nga endla ku ri u kuma ku ri inani a kumeka a ri ka shop steward, a represent-a vatirhi. Ivi ku fika nkarhi term ya yena yi hela, ivi ku nghena mina, ni yime laniwa tanihi sweswi ni nga ta ni ta represent-a na union, kumbe ni ya va ni ri shop steward na mina. Ta mavabyi ya yena, ni na voice note leyi a nga ni rhumela yona a ri xibedhlele, a yi communicate hi a ka ha ka se heta ti-negotiation. Tanihi sweswi ni nga vula loko Safcol ku na tipholisi ta yona leti nga na tona ti nga lo saseka laha yi karhi yi nga comply handle ka swona. A ti kombele ku ri hi phusha mhaka ya medical aid ku ri va yi implement-a since yi ri kona ka tipholisi ta vona. A vula leswaku ni la ni nga kona namuntlha, ni nga va ni ri ka a better condition hi mhaka ya medical aid leyi yi tirhisaka hi Khosa, so ni kombela na kwala Safcol a yi vi kona. So which is i marito lama ni nga ta ma ndlhurisela ka ti-union organizer. Ku na swa ku tala leswi ni nga vulavulaka hi yena personally. Ni nga vula leswi ka mhani loyi ni a mi represent-a hinkwako laha a famba kona. Loyi she helped me a lot hi ku ya hi leswi ni nga n'wi dyondzisa swona. I'm a single parent loyi ni nga siyiwa na n'wana loyi a nga ri na 1 year 1 months. Through Lonic, n'wana u na 10 years sweswi, ndzi tshama na yena full time. N'wana a swi kota ku loko swi tika hala ka mina, a tsutsuma ya hala, a kuma ku ri u byeriwa sweswi mina ni n'wi byela swona, u ta n'wi vona a vuya a langute hansi, a endla swilo leswi ni nga n'wi kombela swona, a kuma a motherhood. So ku na sweswi loko a ta twa ku ri u hi siyile a nga right n'wana luya, a nga believe na sweswi. Loko na ha vula sweswo swa ku ri mhani a mi represent-a, na yena a vula ku ri inani yes, ku na swirhalanganyi swa ku tala leswi ni swi hlanganaka na swona, mara futhi through mhani wa swi kota ku va a ndlulana na swirhalanganyi leswi a hlanganaka na swona. Ni nghena ka union ku save nkarhi. Union. Oh, all right, no, inkomu. Like I said, ku na swo tala leswi ni nga swi vulavulaka hi yena hi ku hlayisa nkarhi. Ni ta ku moya wa yena a wu etleli hi ku rhula. Hi ta tshama hi karhi hi n'wi tsundzuka. Like in Flake, it will not be gonna be the same without yena. Inkomu. Amen. Hallelujah. Amen. Swa twala ku Pastor, I mean, Mr. Mchavi i va union. Marito a ma heleli, a khensa. I khensile ka swivulwa hinkwaswo leswi swi nga vulavula ku fikela kwala. Sweswi hi ya ka nkarhi wa kahle, ku nga nkarhi wa Xikwembu. Ku hava marito lama nga fikelelaka emakorhweni ya ku vaviseka ka n'wina handle ka rito ra Xikwembu. Ku ta va ku ri nkarhi wa kahle wa ku hi ya hi ya kuma risimu. Butfuma ni kombela worship song hi karhi hi yimisa mfundhisi va ta hi nyika rito ra Xikwembu. A hi yimeni milenge. Ndzi tlakusela Hosi Yesu, ndzi tshunetela ka Xikwembu, ha ndzi lavi ku tshama laha, ndzo lava Ndzi tlakusela Hosi Yesu, ndzi tshinetela ka Xikwembu, ndzi lavi ku tshama, Thank you, Jesus. Hallelujah. Haleluya. Haleluya. Eka mufambisi wa ntirho. O mosepediši wa modiro. Bishop Mathebula. Bishop Mathebula. Man Bishop. Ma Bishop. Mfundisi Boka. Moruti Boka. Vafundisi hinkwavo lava nga va kona siku ra namuntlha. Baruti ka moka ba ba leng gona letšatši la lekgono. Ba Khosa. Ba Khosa. Ba ka Khosa. Ba ga Khosa. Ba Mathebula. Ba ga Mathebula. Ba Akatiko. Ba baagi. Na kereke ya Rema. Le kereke ya Rema. Na tikereke leti nga va kona hinkwato. Le dikereke tse di leng gona ka moka. Na mi xeweta vito ra Hosi Ke ya le dumedisa ka leina la Morena Jesu Kreste wa Nazareta. Hi rhandza ku khensa Xikwembu nakambe. Rata go leboga Modimo gape. Loko a ta va hi kotisile. Ga re kgontšhitše. Tanihileswi hi nga sungula makumu. Hi ta ha le ku sunguleni. Bjale ka ge re thomile mathomong. Hi ta ku sunguleni. Re tlile mathomong. Xikwembu a hi katekisa. Modimo a re hlogonolofatša. Xikwembu xa hina i Xikwembu wa masungulo ni mahetelelo. Modimo wa rena ke Modimo wa mathomo le mafelelo. I tiva le makumu ka ha ri kwala ku sunguleni. O tseba le mafelelo e sa le mathomong. Se hina swi hi hlamarisi ngopfu. Nna di re makatše kudu. A vuyile ka xiyenge xa vumbirhi haleni kaya. Re sa buile sebokeng sa bobedi go tswa dirapeng. Loyi a nga emalini mfundhisi Chauke. Ba ba emeng mo ke moruti Chauke. Ni n'wana wa Rema. Ke ngwana wa Rema. Kerekeng leyi Mhani Khosa a va gandzela ka yona. Mo Mma Khosa ba fellowshipa gona. Xikwembu a hi katekisa. Modimo a re tlhogonofatše. Loko ni langutisa na nkarhi se wu fambile nyana katsongo. Ge ke lebelela le nako o ka re tsamaile nyana gannyane. No pfumela ku loko mo nyika nyana timinetse ti nga ri tingani na mina ni ta katakanyana leswi Xikwembu a nga hi khomela swona namuntlha. Ke a dumela gore ka metsotsonyana e mennyane ra fana tše Modimo a re fileng tsona. Xikwembu a hi katekisa. Modimo a re tlhogonolofatše. Va ka hina hi hlanganile haleni ku ta tlangela vutomi bya Mhani Sibutsana. Re kopane go tlo tlhankela bophelo ba Mma Sibutsana. Xikwembu a hi katekisa. Modimo a re tlhogonolofatše. Ku ta hetisisa. Go tlo fetisisa. To bid her farewell. Go tla ba mo nthong lekgong la gae. Hi ta n'wi byela ku ri so famba kahle. Ra mmotsa gore tsamaya gabotse. Ni vule marito lama. Ke bola mantšu a. Ku ri riendzo ra yena. Gore leeto la gagwe. Na chapter ya yena ya vutomi bya yena Le chapter ya emisaveni. gagwe ya bophelo ba go mo lefatsheng. Yi fike makumu. Yi fihlile mafelong. Chapter leyi a ri ku yi tsaleni. Chapter ya ba e ngwala. Se hi hetisisa chapter liya. Re fetisisa yona. Hi mhaka ku va hi tlangela. Ka go ba re hlankela. Na ku hi ta va timbhoni. Gore le gore re be dihlatse. Ka ku kunene yi fambile. Gore ka nnete o tsamaile. Ene kunene hi n'wi vonile hi ri na yena. Ene ka nnete re mmone re be re na le yena. Hi hanye na yena. Re phetse le yena. Hi n'wi rhandza. Re mo rata. Hi tshama na yena. Re dula le yena. Hi pfunana na yena. Re thušana le yena. Hi vulavula na Re yena. bolela le yena. Kambe namuntlha. Mara le gone. Swi fike makumu. Di fihlile mafelong. Xikwembu a hi katekisa. Modimo a hlogonolofatše. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Xikwembu a hi katekisa, amen. Modimo a re hlogonolofatše. So Mhani Khosa hi ta tshama hi karhi hi va tsundzuka. Mma Khosa re tla dula re ba gopola. Tanihi kereke ya Rema. Bjale ka kereke ya Rema. Swo tala swi vulavuriwile. Tse dintši di boletswe. Kereke na hina hi ri ntshungu na Ka vandyangu. kereke le batho ka moka. Xikwembu a hi katekisa. Modimo a re hlogonolofatše. Loko ku ri na xilo xin'we. Go na le selo ka se tee. Lexi hi ti chavelelaka hi xona Se re tanihi kereke. kgothatsang ka tsona bjale ka kereke. I ku hi ta tlhela hi n'wi vona nakambe. Ke gore re tla buša ra mmona gape. Nampundzu. Mesong. Loko hi pfukela vuton'wini lebyi nga heriki. Ge re tsogela bophelong bo bo sa feleng. Xikwembu a hi katekisa. Modimo a re hlogonolofatše. Loko Mhani Sibutsana a ha hanya. Ge Mma Sibutsana ba sa phela. I ti endlele vanghana. Ba ke diretše bagwera. Hi mhaka ku va a amukele Yesu Kreste. Ka go amogela Jesu Kreste. Ku va hosi na Xikwembu evuton'wini bya yena. Ku va Jesu le Modimo bophelong ba gagwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So ha ku ta hetisa xiphemu xo hetelela namuntlha. Go fetisa nako ya mafelelo. I ku khongela ka hina. Ke go rapela ga rena. Xikwembu a chaveleli va ndyangu. Gore Modimo a kgothatse ba lapa. Va ndyangu chavelelekani. Ba lapa kgothatsegang. Va Khosa. Ba ga Khosa. Va Mathebula. Le ba ga Mathebula. Amukelani ku chaveleriwa. Amogelang go kgothatsiwa. Loko Xikwembu a mi chavelela. Ge Modimo a le kgothatsa. N'wi pfumeleleni. N'wi pfumeleleni. Na hina hi ri kereke ya Rema. Mme rena re le kereke ya Rema. Nandza wa Xikwembu, ntsumi ya Xikwembu a nga hi rhumela yona. Mohlanka wa Modimo leina la Modimo a le rometseng. Chavelelekani. Kgothatsegang. Hi vito ra Yesu. Ka leina la Morena Jesu. Hi ri hinkwerhu hi ri kona la tendeni. Re le ka moka re le mo tenteng. A hi chavelelekeni. A re kgothatsegeng. Xikwembu a hi pfuna. Modimo a re thuse. A hi kotisa. A re kgontšhe. Rifu. Lehu. Rifu ri na mona. Lehu le na le mona. Rifu a ri na ntwela vusiwana. Lehu a le na kwela bohloko. Rifu ri hambanisa maxaka. Lehu le fapantša maxaka. Rifu ri hambanisa vanghani. Lehu le fapantša bakgotsi. Rifu ri hambanisa varhandzani. Lehu le fapantša baratani. Ri nghena na lomu a ri fanele ri nga ngheni kona. Le tsena le mo le be le sa tshwanela go tsena. Ri na mona. Le na le mona. Xikwembu a hi katekisa. Modimo a re hlohonolofatse. Hambiswiritano. Le ha go le bjalo. Rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa leswaku Lentswe la Modimo le ruta gore hi rin'wana ra masiku ka le lengwe la matšatši na rona ri ta fa. Le lona le tlo hwa. A ri nga ha vi kona. Le ka sa ba gona. Hi vulavula hi rifu. Re vulavula ka lehu. Xikwembu a hi pfuna. Modimo a re thuse. Rifu a ri tiyiseleki. Lehu a le tiišetše. A ri tiyiseleki. A ri tiišetšege. A hi koti ku ri tiyisela. A re kgone go le tiisetša. A ku na munhu loyi a nga ta ku va ka hina hinkwavo va herile se me ni toloverile. A gona motho a tlo re mmegešo ba fedile aowa nna ke tlwaetše. Loko ri humelela. Ge le tšwelela. Hi twa ku vava. Re kwa go baba. Swa hi vavisa. Di a re gobatša. Hi ha tikeriwa. Re a imelwa. Hambiswiritano. Le ga go le bjalo. Loko muapostola Paul a karhi a twa ku vava. Loko muapostola Paul a karhi a twa ku vava. Xikwembu i ri ka yena. O re go yena. Xikwembu. Modimo. I ri ka yena. O re go yena. My grace is sufficient. Tintswalo ta mina ti ku ringene. Mohau wa gago o lekane. Hikuva matimba ya mina ya vonaka eku tsaneni. Ka gore maatla a ka a bonala mo go nyameng. Hallelujah. Amen. Matimba ya mina Maatla a ni ri ka. Xikwembu. Ke re Modimo. Ya vonaka ntsena loko wena u ri ku tsaneni. A bonala ge wena o nyamile. Makwerhu loko u lava ku vona matimba ya Xikwembu. Ngwaneso ge o nyaka go bona maatla a Modimo. Pfumelela ku ri u tsana. Dumella gore o nyame. Pfumelela ku ri u nga vi wa matimba. Dumella gore o seka Na le mahlweni ka Xikwembu. Le mo pele ga Modimo. Hallelujah. Amen. A hi tipfumeleleni. A re itumeleleng. Ti nyiketa ka Re Xikwembu. ineele go Modimo. I Xikwembu loyi a nga ta hi chavelela. Ke Modimo ya tla re kgothatsang. Va Khosa. Ba ga Khosa. I Xikwembu loyi a nga ta mi chavelela. Ke Modimo a tla le kgothatsang. Va Mathebula na hina Ba hinkwenu. Mathebula le lena ka moka. Xikwembu. Modimo. U kona. U kona. Wa swi vona. Wa di bona. Wa swi tiva. Wa di tseba. Leswaku ku endleka yini. Gore go direga eng. I tiva na leswi nga ta sala swi endleka. Wa tseba le tse di tlo salang di direga. Hallelujah. Amen. So a hi n'wi tshembeni. A re mo tshepeng. Xikwembu a hi pfuna hi katekisa. Modimo a re thusa a re hlohonolofatse. Hi karhi hi twa ku vava swi te tani. Hi karhi hi twa ku vava di le so. Rifu ri karhi ri hi vavisa hi ndlela yaleyo. Ka tsela ye. Mara rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa mhaka Mara yin'wana. lentswe la Modimo le ruta taba ye Ku ri nngwe. rifu leri ri hi vavisaka. Gore lehu le le re gobatšang. I xifaniso. Ke setshwantsho. Xa rifu. Sa lehu. Leri nga ta va kona. Le le tlo bang gona. Eminkarhini leyi taka. Nako e tlang. Rifu leri a hi ra ntiyiso. Lehu le ha se la nnete. Muapostola Paul u vula mhaka yin'wana. Muapostola Paul u vula taba ye nngwe. I ri loko leswi swi nga vonakiki swi vonaka. Gore ge di sa tse di sa bonaleng ge di bonala. Leswi hi swi vonaka. Tse re di bonang. A swi nge he vi kona. Di ka se sa ba gona. Swi ta hundza. Di tla feta. Loko hi ya kun'wani. Ge re ya gongwe. I ri sweswi hi vona ku fana na loko hi vona hi xivoni hi xivoni. Gona bjale re bona bjale ka se re bona ka seponi. Leswi hi swi vonaka a swi hetisekangi. Tse re di bonang ga di a felelela. Xikwembu a hi katekisa. Modimo a re hlohonolofatse. U nga langutisa loko u vona exivukwini. O ka no lebelela ge o bona seponing. Ku na munhu laha xivukwini. Go na le motho kwa seponing. Wa ku fana na wena. Wa go tshwana le wena. Munhu luya. Mara motho yola. I xifaniso xa wena. Ke setshwantsho sa gago. Mara a hi wena. Mara se wena. Hallelujah. Amen. Hi kombela ku ya dyondza na rito ra Xikwembu hi ku komisa. Ke kgopela gore re tswa lentswe la Modimo ka bokopana. Eka buku ya Revelation. Mo bukung ya Kutullo. Chapter 14. Kutullo chapter 14. Verse number 13. Verse number 13. Xikwembu a hi katekisa. Amen. A ni tivi ku na lava nga hi khomela yo va hi hlayela. Ge go na le ba ba re tshwaretseng yona ba ka re balela. Mara fela taba e ntšha fa, fela tlela mic. Alright, ni ta zama ku yi hlayanyana haleni ka foni nyana leya mina. Xikwembu a hi katekisa. Modimo a re hlohonolofatse. Tekile vafi lava pfelaka ehosini. Amen. Okay. Kombela ku hlaya. Kutani ndzi twa rito leri humaka etilweni ri ku, Sorry. "Tsala." Kutani ndzi twa rito leri humaka etilweni ri ku, tsala. Ku katekile vafi lava felaka ehosini, ku sungula sweswi moya wu ri, ina, leswaku va phyuphya emintirhweni ya vona, hikuva mintirho ya vona ya va landzela. Hallelujah. Xikwembu a hi katekisa. Modimo a re hlohonolofatse. Bava wu Xikwembu wo tshembeka wa matimba hinkwawo, muendli wa tilo ni misava, tata hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta. Bava, rito ra n'wina ri dyondziwile hi hina lava. Xikwembu xa matimba hinkwawo, vulavulani na hina. Xikwembu xa tintswalo, loko bava ni karhi ni ya hansi, n'wina tlakukani etendeni leri, tlakukani Xikwembu eka Khosa, tlakukani bava eka nhlengeletano leyi, tlakukani ka ntirho wo hetelela wo heleketa. Xikwembu xa matimba hinkwawo, mhani, sesi, muakisani wa hina Sibutsana Khosa, hi vito ra matimba ra hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta. Bava, hi vulavula tanihi Samuel wa khale lowu nga ka ku vulavula hosi, hikuva nandzu wa wena wu yingisile. Hi hina lava Xikwembu hi yingisile, vulavula na hina Xikwembu. U tiveka u ri Xikwembu wa ku vulavula, hikuva na khale loko u tumbuluxe munhu n'wi veka ntangeni wa Edeni, bava a wu tshamangi tilweni u n'wi siya ri yexe, a wu rhelela u ya emisaveni. Xikwembu u ya vulavula na yena hi vito ra matimba ra hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta. Xikwembu ha ku khensa, u kahle, u tshembekile, u lulamile, a nga kona a fanaka na wena sweswi ni hi laha ku nga heriki. Amen. Xikwembu a hi katekisa. Haleluya. Modimo a re hlohonolofatse. Hi ri Bibele laha hi nga hlaya kona ka buku ya Revelation, E re Bible mo re badileng gona pukung ya Kutullo, muapostola John a ngo tsala ntsena. Moapostoli John a sa ngola fela. Timhaka leti o hlavuteriwa tona hi Yesu. Ditaba tseo ba utlwela tsona ke Jesu loko a ri xihlaleni xa Patmos. Ha e kwa Patmos. Mhaka yo hlamarisa, a nga voni. Taba ya ho makatsa, o ba sa bone. Mara loko rito ri ta, i ri ni twa rito ri ku ka mina, Mara ge lentswe le tla, a re ke ka kwa lentswe le go nna, tsala. Ngwala. A fanele a tsala, O ba swantse a mara ngwala, a nga voni. Mara o ba sa A ni bone. swi tivi ku u tsarisa ku yini loko u nga Ke tsebe voni. gore o ngwala bjang o sa bone. Mara Xikwembu, Mara Modimo, Yesu, Jesu, loko a vulavula timhaka leti, ba bolela ditaba tse, i ri ka yena, o re go yena, tsala timhaka leti. Ngwala ditaba tse. Ene hi tanene a tsala, Ka nnete a ngwala, a karhi a nga voni. A re sa bone. Hi mhaka ku va hi fambi hi ku vona, hi famba hi ku pfumela. Tsamaya ka go dumela. Xikwembu a hi katekisa. Modimo a re hlohonolofatse. Haleluya. Amen. Hi ri eka rito leri hi nga hlaya ka rona, Ka lentswe le re badileng go lona, ku na vanhu lava va nga kateka go na le batho ba ba hlohonolofatšego exikarhi ka lava va nga fa. mo magareng ga ba ba hwileng. Haleluya. Amen. Loko ku ri na lava va nga kateka, Go na le ba ba hlohonolofatšego, swi vula ku ri ku na lava va nga katekangiki. go na le ba ba sa hlohonofalang. Mara mhaka yikulu ku hi le ka ngopfu ka lava va nga kateka Mara lava. tabakgolo ke gore re ye mo ga ba ba Hi ri hlohonolofatšego. lava va nga kateka, Re re ba ba hi hlohonolofatšego, lava va nga fela ke ba ehosini, ba hwetšeng Moreneng, hi lava va nga va na nkarhi na ke ba ba Xikwembu, bile le nako le Modimo, hi lava loko va ri misaveni va nyikiwa nkarhi wa ku ke hanya, ba ba fileng nako ya go phela a va lefatsheng, tshamangi ntsena, ga ba dula va fela, hlawule ba Yesu, kgethile Jesu, va tirhela ba Yesu, šomela Jesu, va khomelela ka ba Yesu, tshwarelela go Jesu, va nga ba sa karhali, lape va usiku na bošego nhlikani, le mosegare, na loko va hlangana na le ba ba swiyimo, kopana le diemo, a va khomelerile ba ka ba Kreste, tshwarelela go Kreste, na loko swi nga ha ba endli, dilo di sa dire, mara va khomelela va ya mahlweni. tshwarelela ba ya pele. Hi yona mhaka siku rin'wani Ke yona taba loko ntate Xikwembu a humelela ka Daniele, Jesu a kwella i go te wena Daniele, Daniele, a re wena Daniele, tiyisela tiiša, ku ko u ya fika makumu, o fitlha hikuva u ta mafelong. kuma hakelo. Re tla fumana Mhaka hina patelo. ku na hakelo Bana bešo go na leyi hi nga ta yi kuma patelo. Re tlo e fumana. loko hi tiyisela, Re tiišetša. na loko swi nga ha Le tiyiseleki, sa tiišetša. hi huwelela ka yena, Huwelela go yena. hi langutisa ka Re yena, lebelela go yena. hi mhaka ku va swiyimo leswiwani Re lebelela gore diemo swi lava tsena yena hi di xiviri, nyaka yena ka sebele. hi yena ntsena Yena fela. loyi a nga hi Yo a ka kotisaka. re kgontšhang. Xikwembu wa matimba hinkwawo a hi Modimo wa katekisa. maatla ka moka a re hlohonolofatše. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. Exikarhi ka lava va nga fa, Magareng ga ba ba hwileng, ku na lava va nga go na le kateka, ba hlohonolofatšeng. mara va file. Mara ba hwile. Va kateke njhani na? Hlohonolofala bjang Hi mhaka ku va fele ka Kreste. Hi mhaka ku lava va nga fela ka Kreste va lo etlela, a va fambelanga makumu, va ya ku wiseni. Ku na nkarhi lowu va nga ta tlhela va pfuka, vutomi byi ya mahlweni. Va ka hina namuntlha ni lava ku vulavulanyana katsongo ni ku na nkarhi wa ku wisa. Haleluya. Ku na nkarhi wa ku wisa. Loko ku za ku va na nkarhi wa ku wisa, swi vula ku na nkarhi wa ku tirha, ku na nkarhi wa ku fambafamba, ku na nkarhi wa ku endla swilo hinkwaswo. Tani Solomoni ka buku ya Ecclesiastes, ku xin'wana na xin'wana xi na nkarhi wa xona. Mara mhaka leyi yi tsakisaka eku heteleleni ka swona hinkwaswo, ku na nkarhi wa ku munhu a ya wisa. Mara eka lava va nga pfumelangiki, eka lava va nga felangiki ka Kreste, mhaka leyi yi hi byela ku a ku na ku wisa. Mhaka leyi yi hi byela ku ka ha ri na ku ya xaniseka, yi hi byela ku ka ha ri na maxangu, hikuva ku ta wisa ntsena lava va nga fela ehosini. Loko hi vulavula hi le hosini, hi vulavula hi Kreste. Lava va nga endla vuxaka na Kreste loko va ha kume nkarhi wa ku hanya emisaveni leyiwani. Xikwembu a hi katekisa. Loko Job hi rin'wana ra masiku a twa leswaku Adonaya se va n'wi dlele, yi ri Bibele, a tsutsuma, a tsutsumela tempeleni ya Xikwembu. I ya endla yini na? A ku loko ku ri ku se na fa, na ku fane khomelela timhondzo ta altari, a ni la ku fane ri handle ka tempele, a ni la ku fane ri handle kule na Xikwembu, ni la ku fane ri kusuhani na Xikwembu, ni la ku fela eka Kreste. Rifu a ri te, a ni ri arisi, mara a ri ni kumi ni ri tempeleni, a ri ni kumi ni ri ndlwini ya hosi, a ri ni kumi ni khomelela timhondzo ta altari ya Xikwembu. Hikuva loko ri ku kuma u khomelela timhondzo, loko ri ku kuma u ri ka Kreste, rifu ri hluriwile. Hikuva rifu a ri na matimba, ri na matimba loko hi ala ku pfumela ka Kreste. Kambe eka lava va nga le ka Kreste, rifu a ri na matimba. Loko ri ta ri ku ra ku teka, ri ku tshineta mahlweni ka Xikwembu. Xikwembu wa hina a hi katekisa. Ni zama ku tsutsumanyana ku ni ta heta. Hi rin'wana ra masiku, loko Mordekai a twa leswaku a ku ri na xivijo xa nkosikazi lomuntshwa wa hosi, wa tiva Mordekai a swi vona ku ri i na ntirho, hikuva a ri malume wa Hadasa loyi a nga ha ri na vatswari. A ku ri yena mutswari wa kona, a ku ri yena hinkwaswo. A ku ni nga endla yini na? Hikuva ni lava ku lowa ntukulu loyiwa a ta ya a ya tshamiseka emafurheni eka hosi. Xana ni nga endla yini na? Haleluya. Hi ri Bibele a n'wi lulamisa, a n'wi prepare. Wa tiva mhaka leyiwani, rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa leswiwani, leswaku hambileswi Hadasa a ri na ti-qualities leti a ti laveka ku va munhu a yima mahlweni ka hosi, ku va a nga ya a ya parade leswaku a nga va nsati wa hosi, a nga va queen leyintshwa. Loko Vashti a hlongoriwile hikwalaho ka ku ka nga xiximi hosi, ti-qualities leti a ri na tona Hadasa, yo sungula Hadasa a sasekile. Bibele yi ri a xi sasekile Hadasa. Ya vumbirhi a ri virgin. Xikwembu a hi katekisa. Mara a ku ri na mhaka yin'we ntsena leyi a yi ta va disadvantage ka Hadasa, leyi a yi ta endla ku Hadasa a nga swi koti ku ya yima mahlweni ka hosi. Malume a yi langutisa mhaka leyiwani, a yi vona leswaku mhaka leyiwani yi nge humelerisi lowa ntukulu. Xana ni fanele ni endlisa ku yini? Wa tiva loko hi hlaya ka chapter 2 verse number 10, a ku ka Hadasa, u nga ti tivisi. Rixaka leri u humaka ka rona na ku wena hi wena mani. Mara kusukela namuntlha wena hi mhaka ku na disadvantage ya vito ra wena because she was an alien. A nga ri wa laha ndhawu liya, se hi mandlela yaleyo a nga qualify ku ya yima mahlweni ka hosi, hambileswi leswin'wana a ri na swona, mara mhaka leyi ya ku a nga ri wa tiko leri a nga qualify ku ya yima mahlweni ka hosi. Malume a ku se namuntlha ni ku cinca vito, u nga tivuli Hadasa, u ta va Ester wena, hikuva vito leri ra tiveka la ndhawini leyiwani, ri ta amukeriwa emahlweni ka hosi. What I know, for there is only one name that is given unto men under the sun, through which we must be saved. Kuna vito rin'we ntsena leri hina vanhu misaveni hi nga nyikiwa rona, leswaku hi rona vito leri hi ponisiwa. Se ku Hadasa ya kota ku yima emahlweni ka hosi, a kota ku parade, a kota ku amukeriwa, a fanele a cinciwa vito. Va ka hina muapostola Paul i ri va Filipi chapter number 2, loko hi suka ka verse number 8 hi yehla yo ya ka 11, yi ri ku na wanuna loyi a nga titsongahata a ze a ya fika ku feni, a titsongahata, a nga suki, a nga tlheleli ndzhaku, hikuva loko hi pfumela eka Kreste a hi tshiki, hambi swi nga ha nandziki, ku va hi ya kuma hakelo, ku va loko hi ya fika va ku well done, hi loko hi khomelerile ku za hi ya fika ku feni. Ku ri muapostola Paul ka Vafilipi, mhaka leyiwani ya wanuna loyi wa ku tiyisela a za a ya fika ku feni, yi endle leswaku Xikwembu a n'wi tlakusa, a tlhela a n'wi nyika vito leri nga le henhla ka mavito hinkwawo, leswaku matsolo hinkwawo ya swilo leswi nga le tilweni na leswi nga le misaveni na leswi nga le hansi ka misava, matsolo lama a ya khinsame in honor of this name. Ene na tindzimi hinkwato a ti vule leswaku Yesu i hosi. Tindzimi ti ta vula, hambi sweswi mi nga vuli nchumu, hambi sweswi mi ti arisa. I'm here to tell somebody leswaku nkarhi wa ta, yi ri Bibele, hambi lava nga n'wi dlaya va ta n'wi vona, hambi lava nga ti arisa va ta n'wi vona, loko se a vuya va ta funga, va ta vula na vona, va ku a va nga hemi. I ntiyiso, swi tisa sweswo na le ku sunguleni, va ku wa tikukumuxa, va ku ti endla laha ringanaka na Abrahama, va ku i ti endla Xikwembu, kambe loko a fa xihambanweni, yi ri Bibele misava yi tsekatseka, tiko hinkwaro va munyama ntsena, va hlakahla tinhloko vanhu, va ku hakunene a va nga hembi, a nga hembi wanuna loyi i n'wana wa Xikwembu. Mara nkarhi se wu fambile, a ni la ku byela un'wana namuntlha, u nga yimeli nkarhi wu ze wu famba, u nga yimeli ku za ku fika siku leriwani leri se u nga ta hundza misaveni. Makwerhu u lava Yesu, nkarhi wa ha ku pfumelela, lava Yesu namuntlha kwala nkosini, hi ri rito ra Xikwembu, un'wana wanuna i vone Jehovha, i vone Xikwembu hi rifu ra un'wana munhu. Haleluya! Xikwembu a hi pfuna, hi katekisa. Loko Kreste a fa xihambanweni, yi ri Bibele yi te tatana va rivaleli, hikuva a va swi tivi ku va endla yini. Loko a vo swi tiva a va nga ta endla leswiwani, mara a va swi tivi we Xikwembu, va rivaleli. Rito ra Xikwembu ri vula mhaka leyiwani, ku ngati leyi nga halaka xihambanweni, ngati leyi ya Kreste leyi yi vulavula. na ku antswa ku tlula ngati ya Avele, hikuva ngati ya Avele yi ri Xikwembu ni ri hiseleli, yo tivulavulela yona n'wini, kambe ngati ya Yesu yi ri Xikwembu va rivaleli, va rivaleli Hosi, va rivaleli Baba, va rivaleli muendli wa tilo ni misava. A va swi tivi leswi va endlaka swona. A vula wena ku rivaleriwa ka swidyoho swa wena, rivaleriwa ka vubihi bya wena. Xikwembu a hi katekisa. Mara na ha vona lavo tala ha ti arisa. Ni vana vo tala hambi rito ra Xikwembu a vuri vuriwa, hambi Xikwembu a ka ha vulavula, vanhu hansi hala va ka hina hi khongeleriwile, hi kombeleriwile rivalelo, milandzu ya wena yi suriwile. Ni tele ku ta va mbhoni, ni tele ku ta tiyisisa milandzu ya wena u nga yi endla. Ni vulavula na wena u ni twaku, yi suriwile hi mhaka ya ngati leyi nga halaka xihambanweni. Makwerhu, swi salele wena ku Jehovha, hi mina loyiwa, hi mina loyi Xikwembu na ku amukela, na ku lava, ni la ku hanya Baba, hikuva kunene u ri ku na nkarhi wa ku wisa. Va ka hina a ku na ku wisa loko u nga ri ka Kreste. Jesus. Hallelujah. Amen. Na swi vona ku ni vulavula na vanhu lava va nga chuha. Ke a bona gore ke bolella batho ba tshohileng. Hallelujah. Amen. Mara mhaka ntiyiso. Mara taba ya nnete. Ni ta tsakisiwa ngopfu loko ku ri ku hi chuhisiwe hi mhaka ku a hi n'wi amukelangi. Ke tla thabisa ke gare o re tshositse ke baka la gore a re ya mo amogela Jesu. Mara se hi lava ku cinca miehleketo. Mara re nyaka go change menagano. Hi lava ku n'wi teka Re nyaka go mo tšea Jesu. Hi ku Xikwembu. Ra re Modimo. I khale ni ka ni ti arisa. Ke khale ke gantšha. I khale ni karhi ni fambela kule na Ke khale ke wena. tsamaela kgole le A ni wena. va twa vafundhisi va Ke be ke vula. ba kwa baruti ba bolela. Ku se nkarhi wu herile le kusuhani. Mara a ni nga vuli nchumu. Mara namuntlha we Xikwembu, hi mina loyiwa, hi mina loyi Xikwembu, ni lava ku endla vuxaka na wena, ni lava wena Xikwembu, ni va wena, ni lava wena evuton'wini bya mina. Nghenelela, a ya fika emakumu. A ni lava ku byela un'wana namuntlha, milandzu ya wena yi suriwile makwenu. Nkarhi wa ku ya wisa se wa fika. A hi swi tivi ku ta famba rini, mara nkarhi wa wena wa fika. U nga pfumeli nkarhi wa wena wu fika, u nga yi ku wiseni. Teka Yesu namuntlha, u lava ku nkarhi wa wena wu fika, i ta ya wisa. Ri Yesu na famba na ndlela ma yi tiva, hi ku ni ya ka Tatana. I ri Tomasi, a ku hi ta yi tivisa ku yini, na lomu u yaka kona hi ta ku tivisa ku yini Hosi. I hanye na Kreste for almost 3 years. A khongelela vanhu Tomasi, a horisa vanhu Tomasi, a dyondzisa vhangeri Tomasi, mara ndlela a nga yi tivi ya ku ya ka Tatana. I ri Yesu a ku hi mina ndlela ni ntiyiso, hi mina ndlela ni ntiyiso. A nga kona loyi a nga ta fika ka Tatana loko ku nga ri hi mina. Mi ta fika hi mina ntsena loko mi pfumela ka mina, mi pfumela na le ka Xikwembu, hikuva vuako byi kona, byi tele ka Tatana. Ni ya ku mi lunghiselela, ni ta vuya, ni ta mi teka, a ni fambeli makumu, ni ta mi siya na moya wo kwetsima. I ta va muchaveleri, i ta va mutiyisi, i ta va mukhongeleri. Hi yena loyi a nga ta mi kotisa, hi yena a nga ta mi dyondzisa, hi yena a nga ta mi tsundzuxa timhaka letiwani. Yona mhaka na namuntlha yi kona. Hi yena loyi a ku tsundzuxaka makwerhu, yena u n'wi twaku a ku a ni ti arisa. Namuntlha Xikwembu ni tivile, i ni kumile, a ni fambela kule, a ni ku a nga ni voni, kasi namuntlha wa ni vona leswaku Xikwembu na mina na swi lava ku hanya, na n'wi amukela. Haleluya. Nga ku na ku twa makwerhu, u ku na mina hi mina loyiwa. I khale ma Xikwembu u ni vonile. Wa twa Davhida. Isa ku hambi ni famba nkoveni wa ndzhuti wa rifu, mara ni nge chavi ku biha hikuva u na mina. Wa tiva ni la ku byela un'wani, nkovo walowo wa ndzhuti wa rifu lowu fambaka ka wona hileswaku se wa fikelela na wena, mara ku na wanuna un'wana loyi a nga na vito leri nga le henhla ka mavito hinkwawo, loyi a lavaka ku ku pfuna makwenu. Mona wena u ya wisa hi vito ra Yesu. Lava ku ya khongela, kombela hi yima hi milenge. Xikwembu a hi katekisa. Xikwembu u kahle. A hi tela ku ta vulavula ngopfu, hi tele ku ta hetisisa leswi Xikwembu a nga swi sungula, hikuva ntirho lowuwa u sungurile hi Xikwembu. Yena a nga ta tlhela wu hetisisa. This is the day that the Lord has made for us to rejoice in it. Indeed, makwerhu u fambile. Indeed, hi twa ku vava, kambe Xikwembu u endle siku leriwa a hi pfuxa masangwini, a hi pfuxangi hi tialamu, a hi pfuxangi hi vamakhelani, a hi pfuxangi hi maxaka ya hina, hi pfuxe hi Xikwembu. Hi yena loyi a nga hi thinta, a ku se rixile n'wananga, pfuka. U nga va u nga n'wi vonangi makwerhu, mara ni lava ta ku tiyisisa ku voko leriya ra matimba, voko leriya ra xinene hi rona leri nga ku pfuxa, hi rona leri nga ta ku khoma, hi rona leri nga ta ku fambisa, hi rona leri nga ta ku lwela. Makwerhu, u nga yi mahlweni u ti arisa, lava ku ni ya khongela na wena loko u ri kona kwa u ku Kreste, Hosi, Hosi, wena Xikwembu, u nga ti u nga fana na Zakiyasi, u nga ti u nga endla leswi nga endla hi Zakiya, hosi ya valuvisi. Wa tiva a nga ha la ku byeleteriwa hi munhu, a nga ha la ku rhambiwa. Ni ri Bibele loko se va tshama tafuleni, loko se va nave milenge, loko se va lava ku sungula ku lunghisa swin'wana na swin'wana, ni ri Bibele a yima hi milenge a ku Hosi, Hosi, vona, ni vone Xikwembu. Ni karhele ku voniwa hi vanhu loko ni karhi ni endla swin'wana, loko ni karhi ni ku tirhela, loko ni karhi ni ku nyikelela, loko ni karhi ni vula vhangeli, ni karhi ni ku yimbelelela, ni karhele ku vona hi vanhu. Namuntlha ni nga ku vona hi wena leswi nga va ku swi endla. Vona, u nga ti u nga vulavula ku fana na Zakiya, Xikwembu a ku vona namuntlha loko u karhi u n'wi amukela. Vito ra Yesu Kreste. Xikwembu a ku katekise. Xikwembu a katekise vanhu hinkwavo lava va nga twa mahungu lama. Mahungu lama nga hi nyiki ku rhula loko hi nga si n'wi amukela, loko hi nga si endla ku rhandza ka Xikwembu, loko hi nga si endla rito, loko hi nga si tlhelela kaya, hikuva hi mpfhuka. Lavo tala hi mpfhuka hi baleka, hi mpfhuka hi ya tumbela, mara na namuntlha ni mixo kwala ka ntirho wo hetelela wa vutomi bya sesivuti wa jikajika Yehovha. I ri u le kwini wanuna, u le kwini mhani, u le kwini n'wananga, wa ku lava Xikwembu, because he loves you so much. He cares about you. Hallelujah. Amen. A hi pfaleni mahlo, lava ku hi ya A ri pfaleni mahlo a rina ri yo rapela. Xikwembu a hi katekisa. Lava hi swi kotaka ni kombela hi yimisa mavoko. Va ri kgona nga ri yemise matsogo Lava a hi swi rina. kotaka ni kombela hi yimisa mavoko. Va ri kgona nga ri yemise Ni matsogo. kombela u vula leswi. U vula le tsena. Ndzhaku ka leyo loko ni karhi ni vulavula. Ka morago wa thapelo ba ile o e rapela. U ku Yesu Kreste. Wa ri Jesu Kreste. Na pfumela namuntlha. Ke a dumela le kgogo. U wena u n'wana wa Xikwembu. U ri wena u n'wana wa Modimo. Lexi hanyaka. Yo a phelang. U tile U tile misaveni. lefatsheng. U ta lava mina. U tlo nyaka nna. Hikuva u vona mina. O ri bo bona Ni karhi ni ya sirheni. Ni karhi ke ya lebitleng. Ni karhi ni ya ku Ni loveni. karhi ke ya le Ni karhi ni ya tiveni ra Ni karhi ke ya ndzilo. le bongweng la Kambe u yehla baba. U ta misaveni. Wa tla lefatsheng. U tela mina. Wa tlela nna. Leswaku Xikwembu xa matimba hinkwawo u ta ni hlantswa, u ta ni ponisa, u ta ni kutsula. Namuntlha Xikwembu u ni kumile, hi mina loyi na tinyikela. Nghena mbilwini ya mina, nghena miehleketweni ya mina, ni pfune Xikwembu, ni tiyise Baba, ni fambise. Ni lava ku ya tsaka, ni lava ku ya wisa loko siku leriwani la kota leri nga fikela makwerhu na mina ri ni fikela, hi mhaka ku va siku leri ri le ku fikeni hi ku hatlisa. A ni swi tivi ku ri ta fika rini Xikwembu, kambe na swi tiva loko ri fika ni ri na wena ni ta va ni hlayisekile emavokweni ya wena. Na ku khensa Xikwembu hikuva u ni kumile hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Xikwembu na khongela hi ku khensa Baba hi vito ra Yesu Kreste. Baba katekisa mani na mani, Baba Xikwembu hi tiyisa, hi fambise Xikwembu, fambisa vandyangu Xikwembu, va tiyise Baba. Wa swi tiva leswaku loko u teka makwerhu Xikwembu u ya n'wi wisisa, wa swi tiva ku ku ta sala ku endleka yini ka Khosa, wa swi tiva ku swi ta sala swi ku yini ka Mathebula, wa swi tiva ku la ndyangwini Baba ku ta humelela yini, hikuva u tiva le makumu ka ha ri ku sunguleni wena u Xikwembu wa masungulo. Haleluya, ku khensa Xikwembu, a ku tlakusa Baba, u kahle, u tshembekile, u lulamile, a nga kona a fanaka na wena. Hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta, sweswi ni hi laha ku nga heriki. Amen and amen. Xikwembu a hi katekisi, hi khensile. Thank you, mighty God. Thank you, Lord of God. Amen. Hi rhandza ku khensa ka rito ra Xikwembu. Leswaku a ri nga vulavuli na vandyangu ntsena, a ri vulavula na hina na swiyimo swa hina. Hi khensile Pastor Chauke, hi khensile. Sweswi ku ta va ku ri nkarhi wa switiviso hi Susie's Kitchen, ivi va landzela hi rito ro khensa hi Mr Nxumalo Kaizer. A hi kumeni risimu. Hosi ya hina Yesu Kreste. Yimele ku ta tivisa enkarhini luwa a hi wu rindzile, se swa twisiseka ku ri hi khale ri xile. Switiviso swa hina swi hi ndlela leyi. La ndzhaku ka fridge la ndzeni ka jarata ku ta va ku ri na va Khosa ni va ka Khosa hinkwavo hala, ni lava va nga ta hi ku ta seketela va ka Khosa va ri kusuhana ni va ka Khosa va dyela haleni ndzhaku ka fridge la ndzeni ka jarata. Se la ndzeni ka garage ku ta va ku ri va ka Mathebula na va vona, ni twisisa ku na vakokwana va mufi i va ta va va wela ka va ka Mathebula. Se na vafundhisi, specifically vafundhisi, ni kombela ku va joyina hala ka va ka Mathebula va dya na voho laya. Se la ndzeni ka tende ku ta dya evakereke, timembara ta kereke, mara specifically vafundhisi hi kombela va joyina laya ka va ka Mathebula. Se hala khonweni kwala ka tende lera blue and white, hinkwavo lava teke ku ta hi seketela, ku ta hi khongotela, va ta kuma swakudya swa voho koho. Swakudya swa fana, hi nga xavi nchumu, inkomu. Mfambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha ni pfumeleli ni endla swin'wana swa very unusual before ni khensa ntshungu lowu nga la. Xi ri xiyimbeleri xin'wani xi swi veka hi ndlela ya kahle xi ku The world we live in is a changing world, full of messes, loving kindness. He overlooks all kinds of hatred, but he commands on everyone to repent. Listen to Jesus when he talks. Your life. Sorry, I'm very emotional. A ni ku ni yimbelela cousin wa mehe ku nga Bruce. Before ni vulavula swo tala a ni lavi ku waste nkarhi. I ma ni pfuxela nhlengeletano hinkwayo na ku pfuxela Vakhosa va Mathebula and all people from all walks of life. Ni yimele xiyenge xo khensa. Xo sungula ni ta khensa va kereke ka vurhangeri bya vona. Ni ta khensa Vakhosa, ni khensa band leyi nga hi tlangela swinyanyula. Ni khensa mfundhisi for the word of inspiration. I'm really inspired. Leswi a va kha va swi vulavula. Ni khensa na lava va nga aka yindlu ya murhandziwa wa hina le eMasirheni. Mi nga swi endli ntsena ka Khosa na Mathebula, swi endleni hinkwako. Loko ku ri na that call, please hi kombela ku ri mi nghenisa mavoko hi ndlela yeyo. N'wina hinkwerhu mi ta ku hi le matikweni mambe, ni vula kwala South Africa mara all corners of South Africa, ha mi khensa ku va mi te mi ta hi khoma xikatla. Whether you are from Bushbuckridge, Tzaneen or wherever, hi ri ha khensa ku va mi hi seketerile namuntlha eka ntirho lowu wa gome lowu hi nga wu toloveleki. Hambi swo yini a hi swi koti ku wu tolovela. Se hi ta rhandza ku mi khensa na loko mi tlhela mi ya kwala mi tlhelela kona emakaya, Xikwembu xi mi katekisa, xi mi fambisa mi kondza mi ya fika. Mi fanele mi tshama mi swi tiva ku a xi kona lexi u nga xi endlaka u ku wehe u ta ti rhangela, Xikwembu xi ta ku rhangela. Wherever you go, rhangisa Xikwembu, swilo swa wena swi ta famba kahle. Ni mi khensile. Hallelujah. Hi fikile emakumu ntirho wa hina wa siku ra namuntlha. Xo sungula ni rhandza ku khensa nkarhi lowu ni nga nyikiwa wona ku hi ya fambisana swin'we. Ni rhandza ku ya khensa xivulavuri xin'wana na xin'wana lexi xi nga ta xi ta vulavula hi ku pfuniwa hi Xikwembu. Ni ku na marito man'wani kumbe eBibeleni ma tshahaka hi minkarhi ya ku fana na leyi, ene na ma rhandza hi ku ni twa nga ku ma hi tsundzuxa tanihi vanhu ku hi ya chavelela van'wani loko hi hlangana na swiyimo leswi. Ka 2 Corinthians 1 verse 3 yi ku a ku dzunisiwe Xikwembu Tata wa Hosi ya hina Yesu Kreste, loyi a hi chavelelaka eka maxangu hinkwawo lava hi hlanganaka na wona, leswaku na hina hi ta kota ku chavelela van'wana hi ku chaveleleka loku humaka eka Xikwembu. Se hi ku vula sweswo ni ri mi endle swona, mi endle kahle ku va mi tini hi ta chavelela va ka Khosa, hi ta chavelela va ka Mathebula. Ni ri Xikwembu a xi mi endli hi tintswalo, Xikwembu a xi mi hanyanyeli, Xikwembu a xi hlangane ni ku pfumala ka vutomi bya vona tanihi hosi. Sweswi ku ta va ku ri nkarhi wa ku Pastor Mathebula MD va ta hi pfalela ntirho hi xikhongelo. A hi kumeni risimu kumbe chayani Elian sesi Va nga teri va yi lava. A hi khenseni Xikwembu. Tintswalo ta Hosi ya hina Yesu Kreste, rirhandzu ra Xikwembu Tatana ni ku hlangana swin'we ka moya lowo kwetsima a swi ve na hina hinkwerhu namuntlha ni hi masiku. Amen. Wansati wa xiviri, manana mutswari wa makuya, ndza ku khensa manana, ndzi onhile tihondo xisakeni, u ndzi pfumela manana, u ndzi yamisile etsheveni, ndza ku khensa manana, va famba ya Joni, eka malembe ya mani wa mina u nga titumi, ndza ku khensa manana. Baba Shamila Ejoni, a heta malembe a nga vuyi, mani wa mina u nga titumi, ndza ku khensa manana. Hi nghena la mutini, famba hi miti na swimaki, va vula wa swimaki, ndza ku khensa manana. Hi nghena la mutini.